skipta skoðanum mínir einhvernig mál. Mér finnst það svo ótrúlega mikilvægt. Lægðu þitt að markum til að gera beðið mér að betri stað. Sigur Örn Ragnarsson, þriðji besti þríþjóttukappi á landinu. Vonandi, já, já, svona, já. Það er svo óværi, óværi. Og bera mikill áhamaður og sérfræðingur bara hilsu og til að hámarka bara árangur íþróttum og líka bara almenna velíðan og langlífi og fleira. Mm-hmm. Velkomin 247. Takk fyrir. Mér langar bara að byrja að spyrja þessu, botna þetta, þríþraut er? Já, sko þríþraut er í grunninn samsetning þriggja íþrótta, greina, sem að hérna eru þá sund, hjól og hlaup. En það sem að kannski margir miskila við þríþraut er að hérna, þú veist, flestir fara strax að hugsa bara Ironman. Og það alltaf einhvern veginn svona, maður svona, já, ég í þríþraut og já, ok, þú ert að fara í hérna, Ironman og þú veist, þá maður automatist einhvern veginn að fara út að keppa einhvers þar. Mm-hmm. En þríþraut er í grunninn bara þetta, þú veist, það er bara samsetning þessara þriggja greina. Mm-hmm. Og þú ert með alveg eins og í þú veist hlaupum þá ertu með allt frá þú veist 60 metra hlaupi þú veist og upp í maraþon og ultra hérna vegalengdir sko að í þríþraut getur verið með alls konar samsetningar af mismunandi vegalengdum. Mm. Og þú veist Ironman eru þetta eitt svo er þetta keppi hálfum Ironman en síðastu með líka til dæmis hérna vegalengd sem á Ólympíuleikunum og það þú veist miklu styttri keppni þú veist hún kannski svona ef ég á setja eitthvað skala á það svona fjórfalt styttri heldur en til dæmis Ironman keppni sko. Mm. Og svo bara allt niður í bara það að vera kannski hálftíma svona bara sprettur sko. Er til lengri keppni en Ironman í þessu? Sko í grunninn sko nei myndi maður ekki segja en það eru þú veist svona hinur og þessar keppni sem hafa svona maður myndi segja svona ég fæði sletta svona non-standard þú veist, vegalengdir hann að kannski sundi er alveg styttra en svo er hjóli kannski alveg lengra. Mm. En ég svona, ég veit ekki neina sem fer í eitthvað svona ekstrím eins og til dæmis bara fara í, þú veist, 100 mílna hlaup eða þú veist, eitthvað svoleið, sko. Mm-hmm. Maður þarf bara að gera eitthvað svona eins og Iron Cowboy og hérna, hérna sem var mynd í spellið að þér gerir, sko, til þess að fara í eitthvað svona ultra þar, sko. Hefur þú okkar bæðið að gera einhvern tímann eitthvað svoleiðis? Nei, ég mun líklega ekki farið þetta. Já, það er svo mikið, sko. Þetta er komið svona, veist, þetta er auðvitað ótrúlega mikið, þú veist, það sem hann sýnir er náttúrulega bara hversu miklu máli hausinn skiptir og bara einmitt þetta, þessi markmiðsetningar og allt þetta og hérna, það er alveg hellingur af lærdómi sem þetta draga frá sig en svona fyrir ég er líki því að svona besta bara svona langlífi og heilsuna og svona og ég veit að þetta er kannski seint að fara hjálpa mér þar, sko. Mm-hmm. Þannig að hérna, og ég veit það svo sem líka að stefna á Ironman eða játkalli eða eitthvað eins og ég er að gera núna er kannski ekki heldur, þú veist, endilega það heilsu samlega stað svona ef maður hugsar langlífi, sko. Nei, ég ætla að nefnilega, það var eitt það sem ég ætla að spyrja overlappar eitthvað, þú veist, en hvar er úst, það er náttúrulega ekkert, eins og ef er ekkert tímann að segja, er náttúrulega ekkert holt að vera í afreksíðunum í rauninni, Nei. Úr bara einhverju marki kannski, jú. Já, þú veist, þetta er auðvitað alltaf, sko, þetta snýst alltaf með markmið, þú veist, og það er einmitt, þú veist, kannski, þú veist, við tökum það líka fyrir einmitt örugglega kannski eitthvað eftir og þegar við tölum svona almenna heilsu og svona, en hérna þú veist, þú getur verið með einstakling sem er að stefna á, til dæmis, segjum heimsmeistaramóti játkalli eða þú veist, ólympíuleikan í marathon eða hvað sem það er. Og það er bara gott að blessa, þú veist, þetta er bara ákveðið markmið. En síðan ertu kannski með annan sem að, þú veist, bara nokkuð venjulega einstaklingur í samfélaginu sem vill bara lifa lengi og svona. Þetta getur verið bara sikkort markmið, sko. Mm-hmm. Af því að æfingarnar og það líkamlegt álag sem þú ert að setja á kerfið þitt þegar þú ert að stefna á ólympíuleika í já, segir marathoni, þú veist, það er kannski svona einmitt þessi, svona, hérna, ultra vingill á það í raunni, að það veldur kannski til lengri tíma meira niðurbrotið á líkamann heldur en, þú veist, það sem þú ert í raunin að ná að byggja upp. Mm. Þú veist, þú byggir auðvitað upp rosalega skilvirka fitubrennslu og rosalegt úttald í vöðunum og allt þetta, en álæði sem þú setur kannski á hjart og æðakerfið, að það er ekki að fara að hjálpa þér þegar þú hugsar sko, langlífi til lengri tíma, sko. Mm. Þannig að, þú veist, það er eitthvað svona overlap, þú veist, eða þú veist, þetta fer inn á hvort annað einhver leiti, en það mun alltaf koma svo punktur að sem þú ert að í rauninni hafa neikvað áhrif og eitthvað eitt kerfi á meðan þú ert kannski að byggja eitthvað annað upp frekar skilvirt, sko. Mm-hmm. Og þarna kemur inn svolítið svona einmitt þessi vingill með svona einmitt þessi svona almenna heilsu og langlífi, þá ertu að reyna besta allt saman, þú veist. Mm-hmm. Að þú veist, þú vilt að allt fari með þig í þá átt að þú verðir við sem besta heilsuskilur í framtíðinni, sko. Mm-hmm.
en ég veit að ég gerir mig grein fyrir því sjálfur núna þú veist, það sem ég að gera þú veist, og gerði inn eða áður fyrir maður að kannski æfa allt í 30 tíma í viku sko. Og það bara ekki þú veist, hérna ég að brjóta meira niður þú veist, ef ég held því til streitu mm-hmm. til framtíðar heldur en ég að ná að byggja upp sko. Mm-hmm. Þú veist, og, en það eitthvað sem ég bara þetta bara ákvörðun sem ég tek sjálfur þetta tímabundið og ég kannski bara búin að ákveða það eftir til dæmis 2 ár og þá ég bara komin í svona meira þú veist, þú veist hérna, svona almenna hreyfingu sko. 5 tímar í dag, þá erum við bara að tala 5 tímar í vinnu í rauninni, já, þú veist, og þetta auðvitað hérna svona lotubundið þú veist, maður fer upp og niður og, í hérna milli daga og svo auðvitað lætur maður líka svolítið stjórna því bara, þú veist, suma daga er maður bara þreyttari og hérna en lengstu dagarnir voru mynd að fara upp í þú veist, það var kannski bara ægilega eins og 8 tíma vinnudagur þú veist, þú vaknar og fórst á klukkutíma sundæðingu, bara rólegt náttúrulega svo var þetta bara 6 tíma hjólatúr og svo rólegt hlaup eftir það, þú veist, í klukkutíma eða eitthvað þú veist, og það þetta er rauninu bara, þú veist, þetta er bara hérna, program allan daginn en auðvitað, eftir svoleiðis dag ertu mjög mjög þreyttur og þá þarfst að taka náttúrulega daginn og eftir svolítið mjög rólegan sko. En þetta er svona hérna, og margir hugsa núna bara eitthvað þú veist, hérna, hellingur af þú veist, æfingatímum En þú veist, fyrir marga sem er að pæla í svona úthaldið og svona og eru með kannski eitthvað svona hjartsláttar sóna og eitthvað svoleiðis, að þá er svona kannski af þessum 30 tímum eru svona 25 klukkustundur í bara són 1 eða 2. Þú veist, þannig að þetta er nánast bara rólegt allan tíman þannig sé, sko. Sem er undir cirka... Það er svona 130, undir, ja. Já, þú veist, fyrir mig var þetta svona 130 slög á í hjartslætti. Já. Og fyrir flesta ætti þetta vera vel undir 140-45, sko. Ok. Ég með frekar svona, ég ræði með aðeins lægri hámarspúls heldur en flestir, þannig að mitt svona bíl er að öllutið hérna lægra, sko, en hérna, en þetta er raunin undir þeim þröskuldi að þú ert mjög svona, það er mjög þægilegt að tala, þú veist, þú ert bara svona, þú ert ekki komin á þennan, sko, nei. Þannig að hérna, Þetta er gaman að taka þessa rúnta já vel með einhverjum að tekur langa rúnta og svona í hérna einsunnið eitthvað svona. Algjörlega. Að ég reyndar þegar maður fyrir með Maríu og svona hann ennþá með maður bara að hlusta sko, maður ekki mikið að tala. sem er líka bara gaman. Sko. Já, sem er líka gaman, já, algjörlega spúið því. Hérna, ein spurning, þá ertu út í því að ég að spyrja líka út í þetta, þú veist, er ekki talað að fara í þessa síru skiluru þú veist taki kannski 48 að vinna úr þessari síru þú mást taka bara full force ákefð þú veist erum við ekki að tala eins og tvisari viku sem ert að fara í þetta svona að hámarki eða jú þú veist það eiginlega það hafa verið svona kannski þriðjudagar og laugardagar hjá mér Já. Bara sem dagar sko Já. En það er almennt jú tala það að sem sagt þegar þú ert í svona sérstaklega fyrir svona hérna það sem ég er að stefna á þú veist svona hérna úthaldsíþróttagreinar að þá viltu ekki vera með mikið meira svona kallum við intensity eða þú veist svona ákæðar æfingar heldur en kannski tvisar sinnum í viku sko. Og hérna og þetta er svona mínum að þetta kannski mistöki sem margir hafa verið að gera þú veist að þetta er alltaf kannski öfugt þú veist það eru kannski einn eða tveir dagar sem eru léttir í viku restin er bara erfið sko. Og á þess að fólk gerir sér endilega kannski grein fyrir því að hérna þetta er líka snýst það svolítið svona sko það sem þér finnst kannski vera létt í dag getur verið bjagað út frá því sem að þú ert vanur og ég hef tekið svolítið eftir þessu með fólk sem kemur til dæmis í mælingar og svona hérna hjá okkur í Greenfit til dæmis að hérna því finnst það ekkit vera erfiða mikið af því það er vanti að vera öllítið ofar á flestu mælingum en og þannig með því að lækka sig kannski aðeins niður þá er þetta samt ennþá aðeins og hárra ákveðin því að finnst það samt vera svona innan gæslappa létt sko. En síðan þarfst að tóna þið ennþá lengra niður, þú veist, og svo mun það á endanum, þú veist, þetta mun breyta auðvitað kannski svona hvernig þú upplifir ákveðina, sko. En já, þannig að hérna, það er svona ein pæling í þessu, sko. Já, ég er alltaf búin að vera, þú veist, búin að fylgja kingarnar í Pétus í hlaupanum núna einu öllu, bara síðust liðna ár og hann alltaf bara hlauftu hægt. Svona hægar en hægt. Já, einmitt. Og ég sagt þú að kemst. það er einmitt svolítið pælingin, sko. Þú veist, og þá ertu líka gangu skuggum það að þú ert undir þessum þröskuldi þar sem að, þú veist, þetta byrjar að vera eitthvað svona, þú veist, Á hversu svona erfitt fyrir fólk að agast í þessu? Er þetta bara eitthvað egoið að vera að hlaupa hrátt? Ég var alveg að vera að hlaupa á 130 og sem gefur bara einhver miðaldra kallaða konar sem bara siglir fram að mér og ég hugsa svona anskotin. Það er, maður þarf svolítið að kynkja stoltið. Sko. Ég var alveg verið, þú veist, að hjóla, þú veist, eftir, eða bara léttum túra eða eitthvað, þú veist, Reykjavíkursvæð og svo kemur eitthvað með bakbókulegin heim og vinnunum og er að taka eitthvað segment á strafa hana, sko. Maður þarf alveg bara svona, þú veist, ég er bara, þú veist, ég er á mínu prógram í dag. Jó, jó.
ég gæti alveg fara upp þessa brekku þarna á og tekið hann sko. En þú veist, þetta bara svona, maður bara svona, ok, púlsi minn á bara að vera 115 í dag, þannig að hérna, það bara svona. Býtaði það súra epli. Algjörlega. Í rauninni. Já, það svona, þetta þessi pæling með að fólk vill svo mikið sko svitna og finna fyrir æfingunni, en þú veist, þú finnur kannski ekki fyrir þessu kannski mikið á kerfið úr 100-130. Nei, þú veist, það er nefnilega málið, þú veist, og hérna, og ef þú kemur heim eftir svona æfingu, þú veist, ef við erum að hugsa til þessu rólega æfingu sem á að reyna svolítið bara á almennt úthald, þá áður að líða eins og geti gert sama aftur. Já. Þú veist, og ef þú kemur heim og þú ert með vöðvaþreytu og þú veist rosalega, þú veist, hérna, ok, hérna erum við kannski ekki að tala þeir sem eru aðeins fyrir maraþonu eða eitthvað farastundum í 3 tíma hlaup eða eitthvað og þú kemur auðvitað þreyttur heim eftir það þó að hafi verið á lágri ákefð. Hérna erum við að tala kannski bara það sem er klukkutíma ákefð eða 45 mínútur eða eitthvað. Ef þú ert að koma heim alveg bara kósveittur eða sveitt og bara með þú veist massa sýru í lærunum og eitthvað svoleiðis þá auðvitað veistu það að þú varst ekki á réttri ákefð eða þú varst að hugsa bara svona að hafa þetta rólegt sko. Og hérna og það einmitt svolítið svona pælingin sko. Þú veist þér á að líða bara herru bara ég á bara ekki að gera neitt sko. Já. Svo nánast sko. Og ástæðan fyrir því þá bara til þess að maður vinni í sig grunnþól og líka með vinni á fitunni og þetta besta leiðin til að bæta þól og úthald í lengri tíma litið í rauninni. Já, þú veist, það sem ert í raunin að gera, þú veist, ef við hugsum bara í raunin út frá eins og nefni fitubrennslu og svona, þú veist, það sem ert í raunin að vera að gera að þú ert að reyna að hafa hámars áhrif á sem sagt vöðvaðinn, af því að, þú veist, þegar þú ferð á æfingu, það sem ert í raunin að gera að þú ert að senda eitthvað pínu áreiti á líkamann, þú veist, þú ert að, sem þú færir rólegt laup og það sem ert að gera þá, þú veist, hækkar hjartslátturinn eins og við vitum náttúrulega, þú veist, þú ferð út og stundar eitthvað ákefð, og margir þú veist ég hef oft svona hérna spurt fólk að því bara þú veist af hverju hækkar hjartsláttur þú veist hvað raun og veru er að gerast og það sem er í raun og veru að gerast er það að vöðun á þér hann fær skilaboð það að hann þarf að framkvæma einhverja hreyfingu þú veist og á einhver x ákefð þú veist til þess að gera það þarf hann súrefni og það sem að gerist náttúrulega þegar þú fer út og hleypur er að hérna þá þarftu meira súrefni og þá fer dæla inn að pumpa hraðar til að koma meira súrefni til vöðvanna sko og það er grunn ástæðan fyrir að hjartsláttur hækkar. Það eru auðvitað hérna kannski flóknir hluti sem er að fara í eins og vökva status og allt þetta sko en þetta er svona í raun algjör grunn pæling með það. Hjartslátturinn bara hækkar hreinlega af því að það er einhvers staðar meiri súrefnisþörf í kerfinu hjá þér. Vöðvarnir þínir eru bara svona eins og versmiður. Þú veist þú ert með vöðvaþræðina sem að draga saman og hérna þú veist mynda hreyfinguna sem þú ert að framkvæma. Til þess þurfa er súrefni og þú ert með svona lítil frumulíffari í vöðunum að það sem heita kvatberar. Ég ætla ekki að fara að vera eitthvað ógeðslega teknilegur en ég verði eiginlega svona að nefna þetta. Já. Og þú getur eiginlega að hugsa þetta bara sem versmiður, þú veist. Og hérna til þess að versmiður virki sem bara eins og það er eiga að virka, þá þurfa er að fá súrefni. Það er nota þá súrefni til þess að brenna annarkvort fitu eða kolvetni með að mjólkusýru eða hvaða orkuefni sem þú ert að nota, sko. Vöðnir sem þú ert að nota til dæmis þegar þú fer á hleypur, þú veist, tölum við bara kvattana framan á lærin, kálvar, glútarnir, þú veist, lærvöðarnir aftan á, sem sagt, hamurinn. Þessi vöðvar hafið þetta bara ákveðið mikið af þessum kvattberum, þú veist, þannig að versmiðutna þínar á einhverjum tímapunkti, þá eru þær komnar í bara, þú veist, hámars ákefð, þú veist, það ná ekki að taka meira súrefni í gegnum sig, þú veist. Og það sem að gerist í rauninni þá ef þú heldur áfram að auka ákefðina sem er akkurat á þessum þröskuldi sem við tölum þú veist þessi svona önduna þröskuldi sem þú finnur er að þarna í rauninni fer líkaminn að taka svona hérna hægt að segja þetta sé bara svona eins og taka svona yfirdrátt sko veist, að hann fer að brjóta niður þá sykurinn eða kolvetnin sko í meira magni en af því að það er ekki nóg mikið súrefni til staðar, þú ert búin að maxa þessa vegsmiður alveg, að þá þarfti rauninni að binda sem sagt hérna niðurbrotið úr sem kolvetnum með sem sagt og mynda þá mjólkusýru og þú flytur hana þá annað í líkamann og lætur til dæmis bara heilan eða hjartað að kerfi vöðan í höndunum að þér, þú veist, annars það er í kerfinu þeir fara þá að sjá að eyða þessari mjólkusýru út og nota hana þá sem þú veist, og mynda orku úr henni. Lifrin sé líka einhver leit að umbreytina aftur yfir í glúkósa eða sykur sem þú getur síðan nota sem orku sko. Þannig að þú veist, en það semst, megin svona inntaki með þessu er að á þessum tímapunkti þá ertu búin að maxa vöðana þér súrefnislæsið. Þú veist, þú ert ekki að fá meira út úr æfingunni þó þú farir, skilur ofar í ákefð af því að þessa versmiðu sem þú ert að reyna að hafa áhrif á, þær eru nú þegar í hámarki.
og þess vegna segir maður þú veist að á þessum rólegu æfingum þá viltu bara fara þú veist það er auðvitað best að fara eins nálægt þessum punkti og mögulega getur en ekki fara yfir hann þú veist af því þá ertu farin að setja bara meira álag á kerfið þitt á þess að fá endilega þú veist ávinninginn í þessum vöðum sem þú þjálfa sko. Síðan auðvitað koma æfingar sem þú vilt í raun fara yfir en þá ertu að þjálfa einmitt þessa svona getu til þess að vinna með mjólkursýru, eyða út mjólkursýru, þú veist, þú ert að þjálfa hámarsnýtingunni í hérna kerfinu þínu öllu sko, þú veist og sem köllum við VO2 max eða eitthvað svo leis, þú veist og það er auðvitað bara hversu mikið súrefni getur allur líkaminn ráðið við, þú veist. Og hérna en það er auðvitað eins og ég segi, það setur rosalegt stress á kerfið og þess vegna viltu líka hafa ákveðinn langan tíma á milli þessa svona æfinga því að ef þú gerir það endurtekið þá er mikil hætta bara áþjálun og svona, þú veist, af því að líkaminn ræður bara ekki við nema ákveðið mikið magna þessu í hverju viku, sko. En þetta er svona grunn hugmyndafræðin, þú veist, ef maður reynir að útskýra þetta eins einfalt og hægt þú veist, af hverju þú vilt ekki fara yfir hana þröskuld, þú veist, á róluæfingunum. Af því að þá ertu raunin bara setta meira álag kannski heldur nú þarft á líkamann sko. Og þú ert í rauninni að bæta bara efnaskipta heilsu með að vera undir þessum púls af því að þessu út að efla þessa kvadra líka Já, þú veist, þeir eru rauninni fá skilaboðin, þú veist, þegar þú ert alveg í toppnum á þessu, þú veist, sóni þeir fá skilaboðin það, heyrðu, við þurfum að reyna að auka, þú veist, við þurfum að fá meira af kvadbrunum, við þurfum að fjölga okkur, við þurfum að auka hæfnina til þess að vinna með þetta súrefni og hérna En þú veist, og margir spurði mig, þú veist, að akkur er ekki allt í lagi að fara aðeins yfir þetta, þú veist, ástu hvort sem í hámarkinu, en líður kannski aðeins betur með það, sko. En aftur bara þarna, þú veist, það hérna, allt þetta að mynda mjólkusýruna, það mynda svona rosalegt stress í vöðunum að þér, og það gerir það verkum að, þú veist, daginn eftir ertu ekki eins tilbúin í það að taka kannski, þú veist, spretti eða eitthvað sem hún ætlaði kannski að gera, þú veist. Og kannski farin að heldur þessu áfram, þá náttúrulega líklegri til að meiðast og allt aðra fram til góð. Já, þú veist, af því að hérna, þetta, það virðast vera mikil tengsl líka á milli þessa, einmitt, og semst að svona bara þessar að vöðva þreytu, þú veist, maður finnur þetta bara í löngu hlaupum, þú veist, þegar maður er komin kannski, meina við sem erum að fara í svona löng hlaup, meina þegar maður komin 20-25 km inn í eitthvað hlaup, maður finnur það bara að tæknin er aðeins farin að verða svona pínu vongi, sko. Og hérna, það sem er rauninni bara að gerast þarna er að, þú veist, alltaf þegar þú hleypur, þú veist, þú lendir, þá þurfa vöðvarnir að halda við, þú veist, hérna, í hverju einasta skrefi. Segjum að, þú veist, ef það hægist á þessu viðbræði, þó að sé ekki nema kannski millisekundu eða nokkra millisekundur, þá getur það þýtt það að vöðin er ekki farin að grípa þig eins vel og þá fer álæði meira á liðbönd, liðamót, þú veist, og þá auðvitað aukast líkurnar á því að þú fer að skekkjast í hreyfingu og þá auðvitað koma álagsmeiðsl og svona. Þannig að þetta er einmitt, þú veist, þetta ýtir bara undir það líka, sko, með tímanum. Þetta er mjög holt að fá þetta svona núna, þar ég með rífin lið þó í vinstri og er að fyrir lögafinn þetta smá, bara svona, já. Nei, þessu er svona. Bara hugsun, tækni, allan tíman. Já, algjörlega. Sko, mér langar að spyrja þig næst út í rauninni alls konar vinkla sem við getum tekið, sko. Mér langar svolítið að spyrja út í þú veist, núna matræði þá, og þú mátt alveg blanda þess inn í bæði í langlífi og vandu íþróttafólk af því að þú veist þú ert svona mikið í þú vinnur með mikið keyrir áfram á fitu og próteinið það ekki og notar kolvetni svolítið í kringum æfingar og keppni er það rétt hjá mér? Já, það er hægt að lýsa þannig sko, sko ég horfi að láta bara þú veist, út frá svona hérna einmitt eins og segir, þú veist, þetta er svona þessi langlífisvingill, þú veist, og svona almenna heilbrigðisvingillinn, sko, en síðan er þetta aftur á móti íþróttavingillinn, og ég er farin að segja oft svona í djóki líka, ekki djóki, en þetta er náttúrulega bara, þú getur verið með, sko, aftur hérna einstakling sem er að stefna á olympíuleika, sem í, þú veist, ykkur hlaupið að marathón eða hjólreiðum eða hvað sem er, sko, svo þetta með einstakling sem að fer bara í vinnu á klukkan 8 á mótnana, kemur heim klukkan 4, þú veist, fer kannski mestalega í göngutúr eða eitthvað, eða svona í létt jogg eða eitthvað svoleiðis og svo bara heim að borða og upp í sófa og svo að sofa, sko þess, alveg eins og þú myndir til dæmis ekki setja þú veist, ef þessi einstællingur sem bara er í svona dælu í lífi, myndir segja, heyrðu, mér langar bara besta mín almenna heilsu og lífi eins lengi og hægt er alveg eins og þú myndir ekki setja þessa tvo einstællinga, annars vegar þannig sem er að stefna olympíuleikana, þú veist, í einhverjum hjólum eða einhverjum svona hérna, alveg sem að hvað er henni greina þær olympíuleikunum, þetta krefst alltaf hérna, rosalega mikil æfinga og svona þú myndir ekki setja þessi einstællinga á sama æfingaprógrammið, þú veist það bara, það meikar ekki sens, segjum svo
og þá á alveg sama hátt finnst mér alveg galið að það sé sama raunni svona mataræðisvinkillinn sem vera að predikara fyrir þessa tvo hópa. Mm-hmm. Af því að það sem að svona líkamlegt atgjöri hjá báðum einstaklingum, þú veist, það algjörlega mismunandi. Og ég fann, þú veist, ég hugsa þetta hjá mér sjálfum sem svona, þú veist, ég með ákveðin grunn. Þannig að segja eins og svo að ég myndi bara hætta öllum æfingum í dag. Þú veist, ég bara, hérna, fer bara í vinnuna og svo kem ég heim og ég bara, þú veist, er ekki æfa neitt. Þá er ég raunin kannski bara fasta svona til 12, 1, 2 eða eitthvað daginn. Reina borða ekki morgum að þetta bara kaffi kannski eða eitthvað og vatni bara. Og svo er ég svona, ég myndi segja svona innan gæsalappa low carb, þú veist, aðeins. Þú veist, ég kannski borða, þú veist, einu og eina kartöflu og eitthvað, þú veist, og ég ekkit svona alveg mekanískur í þessu. En hérna, ég einmitt í, þú veist, þessum, þú veist, hvað maður að segja, svona hreint lágkolvetna fæði. Mm-hmm. Þú veist, það mikið salat, þú veist, ólífolíur, þú veist, svona kaldpressar olíur, þú veist, eggnetur og fræ, þú veist, feitu fiskur, kjöt, og svo einmitt, þú veist, svona rótagremmiti kannski með. Þú veist, það er svona grunnpælingin. Síðan, þú veist, er ég náttúrulega bara ævahelling og fyrir æfingar þurfum við alveg kolvetni sérstaklega á svona erfiðum æfingum og hérna þegar við förum upp á veist, threshold og Vitamin Max og allt þetta þá erum við bara að vinna mestuleiti á kolvetnum þegar við komum yfir þröskuld. Mm. Og þá hugsa ég það bara sem svona þú veist, ekstra lög ofan á grunninn hjá mér. Mm. Þannig að þú veist, matræði mitt er ekki eins alla daga, það fer eftir þú veist, eins og í gær var ógæslega erfiður dagur og þá var ég svona svolítið bara meirhlutanum á kolvetnum yfir daginn sko. Mm. af því að það er svo mikil ákefð sko. Mm. En síðan í dag er þetta kannski rólegri dagur og þá bara, þú veist, ef maður bara okkur hnettum, þú veist, kannski þegar maður, hérna, ég reyni svona, þú veist, ég reyna fast ef ég get, en ef ég er svangur því að vakna, þú veist, ég er svolítið svona, efnaskipti mín eru bara svolítið að stjórna þessu, þá fæ ég mig kannski ykkur hnettur, þú veist, makadamía, pista sýru eða eitthvað, mm-hmm. þú veist, smá með kaffinu. Af því að það yfirleitt er orsökin af því að þú veist, æfingarnar daginn áður og maturinn daginn áður kannski náði ekki alveg uppfylla, þú veist, að þá reyni ég að fá mér eitthvað aðeins bara til þess að svona kikka mér í gangu á mótin til, sko. En þetta er svona grunnpælingin á mér, þú veist, og þú veist, það sem við höfum séð bara hjá okkur í Greenfit, þú veist, er að hérna, þegar fólk átta sig á þessu og hann er best að þetta, þá erum við að sjá alls konar góða breytingar til dæmis í bara blóðheilsu, sko. Mm. Þú veist, þannig að það gefur okkur yfirleitt svona hvað sterkasta mynd af raunstöðunni, þú veist, vera ekki að gíska á þetta, heldur bara, þú veist, mældu bara hvað blóðið þetta er að segja. Þú veist, ef blóðið þetta er að sýna er bara, eru þú út með allt og hann blóðsykur, allt og hann insulín, lifrargildin í rugli, þú veist, að þá er svolítið svona galið að halda bara áfram og sömu braut einhvern veginn og segja bara, já, þetta er eitthvað annað, sko. Mm-hmm. Þannig að hérna, en þetta kemur bara inn á þetta, þú veist, þetta snýst bara þú veist, hvað ertu að gera, hver eru þín markmið og þú verður svolítið að haga þá, þú veist, minnstruninu út frá því, sko. Mm-hmm. Þannig að þetta er allan svona pælingi sem ég hef haft á þessu núna og þú veist, hefur virkað mjög vel fyrir mig hingað til, sko. Mm-hmm. Algjörlega. Ég hef nefnilega, sko, prófaði náttúrulega karnívor með sýrunum daginn. Já. Tókum þrjár vikur. Þá tengi ég mynd við það því ég var að taka einhver svona sýruhlaup, sko. Já. Það var eitthvað tímabúti sem bara ég bara, það slöknaði bara á mér. Bara slöknaði á mér, sko. Og Hvað? Það er væntanlega, þú veist, þá lendi á þessum vegg sem ég fer yfir eða eitthvað slíks. Lækkaði púlsinn líka á... Það er góð spurning. Get checka því. Já. Og hérna, það sem meika sens með hvað, út af því að... hvað ég að segja? Það er ekki margir sem eru... Það er einhverjir sem eru bara hreinlega keto og íþróttum, en þú veist... er hægt að ná sama árangri án kolvetna? Sko... erfið spurning, en ef ég ætti að segja þú veist, fyrir flestar svona ekstrím íþróttir myndi ég segja nei, þú veist, og bara fyrir flestar svona afreksíþróttir myndi ég segja nei. Mm-hmm. Þetta snýstir um það að auðvitað eru, sko, þú vilt ekki overdosa af kolvetnum, þú veist, en þú vilt heldur ekki takmarka þau þegar líkaminn þarf að þeim að halda. Mm. Og Það sem ég hef tekið eftir hjá mér, ég hef alveg tekið þessa lágkálutna leið, sko. Mm. Og bara allan tíman, þú veist, jafnvel þó að ég væri ákæð og svona líka. Mm. Og það sem ég hef alveg tekið eftir hjá mér er að, sem sagt, hjartslátturinn minn var talsvert lægri þegar ég var á svona ákæðar æfingum. Og ástæðan fyrir, jafnvel þegar ég fór í nánast í hámark, sko. Og ástæðan fyrir því er líklegast svo að sem sagt, líkaminn minn var ekki með, sem sagt, af því að þegar líkaminn hefur eiginlega ekki kolvetnin til þess að brenna þeim.
þú veist, þú ert eiginlega nánast í fitubrennslu bara allan tíman, sko. Mm-hmm. Og maður sér þetta í álagsprófinu hjá okkur, þú veist, þú ert komin í hámas ákjöð, þú ert ennþá hálpartinn að brenna bara mjög stóru magni fitu, sko. Mm-hmm. Þá líklega það vantar bara aftan á álagsprófið þitt eða semst aftan á ákjöðar svona, hvað ég segja, spektrumið þitt. Mm-hmm. Af því að sem sagt, sykurinn miklu fljótari sem í niðurbroti. Þú veist, líka með enn ef hann hefur tækifæri til þess, þá vill hann miklu frekar brjóta niður kolvetnin á mjög hárri ákefð, mm-hmm. heldur fita, fyrir fitan svo hægur orkugjafi. Og þegar ég sá einmitt þessa lækkun í hámannspúls hjá mér, þú veist, á svona mjög lágkolvetnafæði, að þá var það einmitt bara það að þú veist, ég var ekki ná að fara nógu hátt í ákefð, af því að sem sagt, það var bara ekki, ekki kolvetni til þess, mm-hmm. raunni. Ég var alveg tekið eftir því á hjólunni hjá mér eftir ég bætti smá, þú veist, bætti rauninni kolvetnunum minn aftur mm-hmm. að hérna svona VO2 max brettinir hjá mér og allt það, þú veist, það kannski 50 öttum hærra heldur en það var, sko. Mm-hmm. Þú veist, þannig að sem var alveg svona, kann man segja, non-trivial breyting, kannski 10-15% upp, sko. Mm-hmm. Þannig að, hérna, þú veist, ég myndi alltaf segja, sko, að þetta er svolítið svona back and forth, þú veist, að maður bara sletta, af því að semst, flestir í dag eru að overdosa af kolvetnum. Alveg bara klárlega, mm. þú veist. En við viljum heldur samt ekki fara í það að algjörlega kvötta það út af því að, hérna, eins og ég segi aftur, það fer bara eftir markmiðum. Mm-hmm. Þú veist, og til dæmis tökum bara dæmið að margir í crossfit í dag eða bootcamp. Þetta eru, þú veist, greinar það sem þú þarft mikið af kolvetnum, almennt, þú veist, svona af því að ákæðan er bara þannig. Mm-hmm. Sérstaklega þú ert að taka þungaliftingar og allt þetta að hérna, þú þarft alveg kolvetni í það og svona háa ákjöð en þú viltir henni kannski reyna bara að fá eins mikið og líka með þinn þarf þú veist, og þarna kemur þetta svolítið inn á það bara, þú veist, eins og ég hef bara mælta hjá mér, ég veit bara hver fitubrennsla mín er á mismandi púls, bara nákvæmlega í kaloríum og ég veit hversu margar hitaeiningar ég þarf af kolvetnum miða við púlsin minn, þú veist, á æfingu þannig að ef ég er að taka til dæmis, þú veist eins og ég gæri einhverja thresholdæfingu á hjólinu ég veit bara að ég þarf 60 grömm af kolvetnum á klukkutíma til þess að ná að halda í við kannski það sem ég er að gera sko. Mm. Og þetta, þú veist, sé ég bara út frá mælingum hjá mér, mm-hmm. þú veist, bara efnaskipta mælingum að ég veit bara, þú veist, þetta er bara minn prófíll hann getur auðvitað breyst með tímanum, þú veist, hann er ekki bara fastur, þú veist, það er þetta að þjálfa hann til og frá þú veist, eins og maður vill en þetta snýst bara svolítið þetta að vita bara, þú veist, þetta eru bara mína tölur og þá get ég svolítið haga næringarmynstrinu mínu þá út frá því að ég sé að fá nægilega mikið af því sem ég þarf, sko. Mm-hmm. Aftur á móti, þú veist, einstaklingar sem eru, eins og ég segi, ekki að hreyfa sig mikið, að þá kannski þurfa ekki að mikið að kolvetnum, sko. Já, eru það ekki, því ég ætla að spyrja líka, hvað eru þá helstu mistökin sem fólk er ekki í mataræði, því, nú veist, eins og þú segir, þú búin á Greenfit og ég fór í mælingu hjá okkur í fyrra og mm-hmm. fekk svona ákveðnar niðurstöðu þar og hérna, og þeir eru náttúrulega sjáu alls konar mælingar þar, úst, eins og ég heyrði, ég er búin að lukka, ég er búin að koma hennar tvisar og tala um hvað, tala um að 80.000 Íslendingar séu forstir sykursýki séu ekki, Jú. Og eru þetta þá svona algengustu mistökin sem hinn venjulegi leikmaður innan gæsalappa er að gera, er það þá að hann er að fá sér of mikið af kolvetnum? Já, þú veist, það er hérna, og kannski of mikið af svona vitleysum kolvetnum, kolvetn er ekki öll eins, Já. Þú veist, og hérna, þú veist, að það er oft þessi kannski miskilningu með bara, þú veist, hérna, maður reykur sig líka á þetta hjá okkur að margir bara hreinlega hafi ekki, þú veist, er ekki með þekkingu á því, þú veist, bara nú, býtu, já, ok, er þetta kannski ekki, ekki gott fyrir mig, þú veist. Og það er rosalega algengt í dag að drekka kolvetni til dæmis, það er eitthvað sem ég myndi persónulega aldrei gera. Og hérna, þú veist, alveg sem í hvað mynd það er, það getur verið hakkaðar ávistir eða smúþýjar eða hvað sem er, ég er bara reyna að forðast það. Það er, þú veist, það er bæði vegna þess að hérna, það fer alltaf hratt í gennum kerfið þitt, lifriðin ræður ekki við allan hann sigur í einu og líka það að það eru enzými munnvatn og svona sem að hjálpa til með niðurbrot og kolvetnum þegar þú komin hún í magan og í smáþarman og svona og þú í rauninni fer algjörlega fram hjá því, mm-hmm. þannig að hérna, það er svona ýmsa ástæði fyrir því, en jú, þú veist, maður myndi segja svona hinn almenni neytandi í samfélaginu í dag er að borða ómikið að kolvetnum fyrir það sem að þú veist, fólk er almennt bara að gera mm-hmm. og hérna og þetta er að valda því, þú veist, öllum einsum blóðsykursveiflum, þú veist, við höfum séð að það eru margir í dag sem eru að nota svona blóðsykursýrita og þetta er algjör snild bara til að sjá hvernig kerfið þitt er að virka og hvernig kerfið þitt bregst við mismunandi mat, sko mm-hmm. en það er eitt af því sem maður tekur eftir með þessu er að með aukin hreyfingu
að þá finnurðu minni sveiflur í blóðsykri. Mm. Og þetta kemur aðeins einmitt inn á þetta, þú veist, þetta alltaf þetta balans. Milli, þú veist, hvað hérna hver svona hversu mikið ertu að hreyfa þig, þú veist, af því að fólk hérna áður fyrir kannski þú veist, milli 1900 og 1950, þú veist, það var ekki nærri af mikið þú veist, hérna, áþyngd og svona eins og það í dag, eða sykursýki eða efnaskipta sjúkdóma. En þú veist, það líka bara, fólk var bara, þú veist, virkara, þú veist, það var bara aktívara, þú veist, og hérna, jafnvel þó að hafi kannski verið að borða alveg, þú veist, svipa magna, þú veist, ef við hugsum kolvetni heilt yfir, sko. En hérna, þetta snýst svolítið þetta, þú veist, þetta er unni, þú veist, orku jafnvægi í frumunum okkar. Og hérna, ég svona, það alveg að fara mjög djúft í það, í sjálfu sér, sko. En maður veit aldrei svona hvenær maður missi fólk, sko. Þannig að hérna, þú veist, ég get farið alveg bara, þú veist, alveg á einhver tangent, sko. En þú veist, þetta snýst svolítið þú veist, þetta er flóknara heldur en orka inn orka út. Þú veist, eins og margir vilja meina það. Þetta er flóknara það. Okay. En þetta er líka heldur ekki, þú mátt heldur ekki fara frá því að, skilur, það skiptir engum áli hversu mikið og borðar. Þú veist, að þetta er þú veist, alltaf þarna á milli, sko. Af því að auðvitað, þú veist, líka með þinn bara kerfi. Og þú veist, ef hann tekur miklu, miklu meiri orku inn, heldur en hann að ná að brenna af sér, þetta bara eðlisfræði, sko. Þú veist, ef að brennslaðin eikst ekki eða þú ert ekki að skila hann inn út í saur eða eitthvað svoleiðis aukalega, ef að í raun og veru orkan sem þú ert að taka inn er meiri heldur en það sem að þú ert að brenna, hvort sem að sé orku í hreyfingu eða hita eða hvað sem er, að þá þarf þessi orka að fara eitthvað, skilur við. Og þá myndu bæta því á þig í fituforða, því það er bara geymslu eininga og orku í líkamanum. En þú veist, það eru aðrir hlutir sem hafa áhrif þarna, þú veist, það eru hormón, þú veist, það, hérna, þú veist, alls konar hormónakerfi líkamanum sem að við eiginlega nánast skiljum ekki ennþá í dag, sko. Og svo er líka þessar, einmitt ég nefndi saur, þú veist, þótt þú aukir orkuinntökun í smá tíma, þú veist ekki hvort þú takir allt upp. Það getur vel verið að stór hluti að ég sé að skila sig bara út í saur og þú veist ekki að því, sko. Þannig að hérna, og á sama hátt getur verið að líka með þinn auki bara aðeins brennslun á sama tíma, þú veist, þannig að það eru margir svona vinglar á sig, þú veist, en hérna, eins og ég segi, þessum er þetta kannski aðeins flóknara heldur en bara orkinn orku út, en þetta er heldur samt, þú mátt heldur ekki fara alveg frá því, sko. Algjörlega, og sko, ávinningarnir sem fólk fær við að mæta allir þess bara í grínfitt í skoðun, það er náttúrulega bara að fær endalaust að einhverjum gildum, og veist hvernig efnaskipta heilsa henni er, þú færð ráð hvernig þú getur haga þínum æfingu að þínum mataræði til þess að bara komið veg fyrir sykursýki eða bara líða betur og kannski sem fólk, sko, það er hægt að snúsa við, sko, fattar mig. Sko, við getum gert það og mér veist það svo magnað að við getum gert það og sérstaklega með teknis og grínfitt, þá getur við séð að áður en það gerist. Já. Hversu fallegt er það, sko? Ég get bara séð ef ég held áfram á sama stað yfir 20 ár, að þá mun vera hægt á að þetta muni gerast og ég get gripið inn í núna. Já. Og það sem ég kannski upplifði líka, ekki bara varandi langlífi eða heilsu, veist, þegar allan að ég tók prófaði karnivór. Mér leið bara svo vel. Já. Ég var ekki, maður fór aldrei, ég orkaði mér bara stöðug. Já. Maður fór aldrei upp eða niður. Ég var minna stressaður, minna svona eitthvað að hafa tilhengi til að hafa kvíða fyrir einhverju eitthvað svo leis. Maður var bara... Það er einmitt það sem þú finnur einmitt með þessu og einmitt margir finna þegar er ná að besta semast efnaskiptin. Þú veist að það er allir þessir dalir og hæðir í blóðsykri við daginn. Það er að hafa svo mikil áhrif á, þú veist, bara allan hormónabúskapin í líkamanum og hérna, og einmitt, þú veist, bara langanir í mat og allt þetta kemur líka einmitt inn á stress og svona, þú veist, að hérna, þú veist, með þessu þá ertu raun að ná kerfinu þínu í það að fara að brenna, þú veist, þú brennir líklegast hefur verið bara nánast engungu að brenna fitu nánast allan daginn. Þú veist, líka minn brennir alltaf einhvern kolvetnum, hann framleiðir það bara sjálfur. En þú veist, blóðsykurinn þinn í blóðinu hefur verið nánast alveg stöður, þú veist, á þessum tíma. Og það er þessi vellíðan sem að margir fara að finna fyrir. Og þannig mitt, þú veist, og eins og ég segi, þú getur náð því annars að frammi mitt með því að bara algjörlega nulla, þú veist, kolvetnin út í matræðinu. Sérstaklega að þú ert bara svona svolítið, bara reynir að stefna og bara svona almenna heilsu, þú veist, og ert ekki í ykkur svona ekstrím æfingu með ykkur svoleiðis. En þú getur einmitt líka gert það að hluta til með því að sem sagt, hérna, stjórna kolvetnin tökur út frá, þú veist, því sem æfingarna krefjast. Og
og það einmitt það sem ég tek eftir hjá mér þú veist að eftir mjög erfiðar æfingar ég get borðað miklu meira magna kolvetnum án þess að fara að sjást í blóðsykrinum af því raunni þú ert búin að tæma hálfpartinn vöðvana og það sem að þú borðar þá á þeim tímapunkti að það fer nánast bara strax inn í vöðvana þeir eru bara eins og svampur og þú fer á það að fylla raunni geymslurnar aftur og hérna insúlínið þar leiðandi fer ekki jafn mikið upp insulín er svona hormón sem að vill reyna að halda lágu svona eins mikið og maður getur því að, því að það er raunni að það hvetur raunni til fitusöfnunar frekar en það að þú sést að brenna orkunni sko. Þannig að það er svona einmitt þú veist hérna þetta er hérna Sigurinn er enn talaði með hann með svona brúkós já, svona sýri það já, og hann en að prófa að fá sér nammi póka eftir marathon og það gerist ekki neitt Nei. og það talaði með, að veit ég hvað ég þarf að gera ef ég ætla að mér nammi póka ég bara hlaupa marathon vilt en það reymið þetta, þú veist það reymið þetta, þú veist, alls konan leiðin svo ég að fylgja hann að glúkos gottes á Instagram með eitthvað og mér veist, þú veist, mjög einfalda leiði, hvernig hægt að fá sér kannski bara epla þetta fyrir máltíð eða taka tíma göngutúr fyrir eða eftir máltíð, þú veist, borða græmmeti fyrst og fara síðan í veist, hafa fitu með kolvetnum og að þú getur gert ýmislegt til þess að minnka líkur á þessu sveiflum sko. Og mér finnst þessi epleitik pæling mjög áhugaverð sko. Ég maður hefur séð sko ég rosalega mikið svona hérna þú veist ég les rosalega mikið rannsóknum bara mjög gamans þú veist að hérna ég svona ég alltaf bíð eftir að koma alveg svona alveg definite rannsókn sem að sýni bara þú veist hver mekanismin þarna. Mér finnst þetta mjög áhugavert sko. Þannig að hérna en þetta virðist í praxis virðist þetta virka. Hvort þetta sé þú veist að, þú veist náttúrulega bara samt sem að vera með eina breytu þarna þú veist það blóðsykur. Og þú veist maður veit ekki þú veist þetta alltaf svona gallin við það þegar þú ert að mæla bara eina breytu að þú veist ekki hvað annað gæti verið að breytast á sama tíma sko. Að þú veist jafnvel þú sést að taka kannski einhver massa magna kolvetnum inn og sést ekki að sjá kannski einhverjar mikla breytingar í blóðsykrinum þú veist, það getur vel verið að sé eitthvað annað að gerast á sama tíma sem þú veist ekki af þannig að hérna það svona eitt í þessu sko en þetta mjög áhugurt, ég svona er alltaf að bíða eftir að koma einhver svona rannsókn sem að tekur þetta bara sérstaklega fyrir kannski maður gerir það bara hérna heima Já, síðan talandi rannsókn sko, ég var að hlusta á Huberman podcasti hérna honum og hann talaði rannsókn hvernig bara var að tala bara þessi líflis áhrif að bara hvernig trúin getur haft áhrif á ákveðin svöru líkamanum og hann talaði rannsókn mjólkurhristinga og þetta var sagt við einn hópinn, bara er þið mjólkurhristingur og hann bara lágur í kaloríum og bara heilsamlegur og fullt af góðu stöffi í þessu og okkar. Síðan bara, tekið hinn hópinn, er þið bara high calorie milkshake og hann bara fullt af sykri í honum og hann bara fullt af fitu, en þetta var rauninni sami mjólkurhristingur. Okay. Og þeir fengu sér á að síðan semst, mældu er hvaða áhrif þetta hafiði í rauninni. Þá, sko, fólki sem hélt að vera að fá sér high calorie og bara sykumikla mjólkurhristingin, þau spækuðu miklu meira heldur en fólki sem held að vera að fá sér heilsamlega og hormóni grelin sem er svona, gefur okkur vísbendingur það hversu svona, að við þurfum að borða hversu svöngu við erum rauninu það var virkara hjá hópnum sem held að við rauninni það var að fá sér high calorie Þetta er mjög áhugavert sko, það er hérna ég var einmitt sko þú veist, ég er að taka núna svona certification program varandi það að greina blóðpröfunar hjá okkur í Greenfit og það er einmitt talað þetta í sagt, hlutanum sem snýra að meltingu og það er oft talað þú veist, hvar er rauninni byrjar meltingarferlið og þú veist, margir segja já, þú veist, bara þegar þú byrjar að tyggja matin eða eitthvað en það sem virðist er að gerast líka einmitt, þú veist, þegar þú hugsar mat og þú sér það að vera eldamat þú finnur lyktina mat þá fara stað alls konar ferlar í þú veist, í heilanum, þú veist, alls konar hormón þú veist, og smáþarmarnir fara að mynda ákveðin hormón líka og hérna, þannig að þú veist, þetta er mitt, þú veist, bara það að þú fáir að vita skilur hvað þú ert að fara að borða það gæti alveg verið að hafa einhver áhrif á það hvernig svörun þín verður þannig að þetta kemur aftur eins og bara inn á þetta hvað sko þú veist bara hvað svona hugarástandi getur verið sterkt sko. Já, algjörlega, ég sko af því að í gamla daga maður kannski bara með fækst í pítsu eða kom að bara svona, æ, fokk, ég veit að dróð alltaf mér samt að gera þetta eitthvað svona en núna er maður bara svona, já, þetta er bara gott Þetta er heilsumatur Þetta er bara heilsumatur já, já. Þetta er bara þetta, elska þetta og reyna að vinna mótið þessu
Þetta er mjög svona ávart af því að sko, og talandi kannski af því ég fekk lukkuðina hann talaði hann sko bæði IN2 og MN2 í heilsu, IN væri rauninni bara inflammation og insulín og MN2 væri rauninni þessi kvadberar, mikrokondía og hérna og meltingaflóra, þarmaflóra hérna mikrobiome í rauninni þetta er svona þessir fjóru helstu punktar í okkar líkamlegu heilsu eða Já, er alveg að segja það, sko. Þú veist, það þau eru auðvitað að hafa áhrif á hvern annan líka, þú veist, að þetta náttúrulega bara allt inn, svona kerfi, sko, en þetta einmitt svona þessi svona punktar sem við getum eiginlega sagt að já, við svona kannski fókusum mest á, af því að þetta hefur gríðarleg áhrif. Og hérna, ég veit einmitt að það eru margir einmitt sem hugsa það þegar þeir heyra þetta með þarmaflóruna, þú veist, að hún sé eitthvað að stjórna einhverjum, hérna, hormónum eitthvað í líkamanum að hérna, þú veist, þeir halda bara að þetta hérna og viljastyrkurinn og allt þetta sé að stjórna þessu, sko. Já. En þú veist, við megum ekki gleyma því að, þú veist, einmitt þessi kvatbera til dæmis, sem í vöðunum okkur og við nefndum aðan, sem að sjáum að framleiða orkuna fyrir okkur úr súrefni, þeir eru ekki partur á okkur, þú veist, þeir eru með annað DNA, sko. Þetta eru bara bakteríur sem að lifa inn í okkur. Þetta er bara samlífi, þetta er bara samstarf, hashtag samstarf og, hérna, og þeir eru bara að sjá okkur fyrir orku. Við sjáum þeim fyrir, hérna, bara hýbýli, þú veist til þess að halda áfram að fjölga sér og lifa og alveg eins með meltingarflórun okkar veist, þetta eru bara bakteríur sem að lifa í okkur veist, við hugsum oft um okkur veist, og meltingun og allt þetta sem þetta sé inn í okkur við erum bara stór túpa sko. Veist, það er bara munnur, vélinda, magi og svo er bara þarmarnir og svo bara út veist, við erum þannig sé eins og kleinurhingur sem er bara búið svolítið svona vöðla saman í miðinu sko. og inn í þessu þú veist eru bara meltingarflóran okkar. Og hérna þetta eru bara bakteríur. Þú veist og einmitt matur, þú veist mismunandi bakteríur lifa á mismunandi hlutum, þú veist. Og bara matur og hvað við setjum ofan í okkur hefur þannig þá áhrif á það, þú veist hvaða bakteríur við erum að hvetja til fjölgunar og hvaða aðra bakteríur við kannski segjum svona ja, þú veist þarf þið ekki beint, sko. Þannig að þú ert í rauninni, sko, og því vorum að tala þetta var lukku líka, þetta var rauninni bara á milli góðs og ílsana í meldingar, hérna, í þarmaflórunni. Og þú ert í rauninni kannski ekki húsbóti þá á þínu einu heimili. Nei, í rauninni ekki. Veist, þetta er eitthvað sem eru utan að þér, álbærtin, en samt inn í þér, sko. Já, og þau geta stjórnar hvað borðar frekar en þú stjórnar Já, í raun og veru af því þau hafa síðan áhrif á það, þú veist, þau geta haft áhrif á einmitt, þú veist, að hversu miklu leiti kannski ákveðin hormón eru framleitt, þú veist, og hérna, hvernig svörun þín við til dæmis ákveðinu mat verður, sko. Þannig að, og það er bara mikið rannsóknir sem er búið að gera þessu núna í hérna, síðustu ár, þú veist, sem að sína fram að þetta getur haft rosalega mikil áhrif. Og menn hafa verið að gera rannsóknir með til dæmis, hérna, mís og rottur, þú veist, og hérna, þeir taka bara þarmaflórun úr annari rottun og seta hann í hina og þær eru að borða nákvæmlega sama hlutin. Bara algjörlega bara það sem við köllum svona isocaloric, þú veist, þannig að það eru bara nákvæmlega sömu kaloríunir í daginn. En leiðu tekur þarmaflórun og setur hann í hina, þá annarkvort fitnar hún eða léttist eftir í hvort að hin músin var feitið eða mjó. Og hérna, og þannig er mitt, þú veist, gera það verkum að svörunin hjá, þú veist, þá þessari rottu sem þú settir þarmaflórunna í verður öðruvísi heldur en hún var af því að þú ert búin að þá prómótera kannski aðra bakteríur heldur en hún var með og þetta er einmitt, þú veist þegar börn fæðast að þá fáðu yfirleitt þarmaflórunna að hluta til frá móður, sko þannig að þetta er mjög áhugaverður vinkill á þetta einmitt, sko, þú veist, hvernig í rauninni þarmaflórun getur haft svona mikil áhrif í rauninni, sko. Og er ekki þarmaflórun, hvað, 75% ónæmiskerfinu eða eitthvað svoleiðis? Jó, hefur mikil áhrif það líka, sko. Já. Þannig að ég held að sé eftir að fá líka bara mikið fleiri rannsóknir í framtíðina, þess að ég hef verið að skoða rannsóknir tengsl milli bara góða þarmaflóra og bara andlega heilsu bara eins og hvíða þunglindi og fleira, sko. Algjörlega. Þannig að, og það eins og segja þetta á eftir að, þú veist, til að fá meira svona, þú veist, það eru, þú veist, kenningar og það eru vísbendingar sem er benda á margt, þú veist, en síðan á eftir einmitt að taka alveg bara svona, þú veist, bara algjörlega svona rannsóknir það sem þú hefur bara tvo hópa, þú veist, og það er blindað og allt, þú veist, þannig að þú veist hérna ekki hvað þú veist, þannig að hérna, og það myndi þá sína þér alveg af eða á, sko, hvort að eitthvað væri að hafa áhrif eða ekki en, þú veist, vísbendingarnar og, þú veist, öll svona gögn benda til þessi dag að þetta sé raunin, sko. Mér langaði til að stoppa þáttina eins og þakka styrsta ráðunum podcastins en La Vassa
og Sumac eru traustir styrktaraðilar á samt þeim sem ég nefndi í byrjun á samt sportvörum og Jórsúber og Lavazza er alvöru ítalsk kaffi Hylki sem eru umhverfisvæn kolnusjöfnuð og passa í allar Nespresso vélar og ég búin að vera að dæla þess í mig enda mikill kaffikall og ég mæli eindreið með kaffinu frá Lavazza enda eru að tala framúskarandi ítölsk bragðgæði þar Sumac er náttúrulega bara langbesti veitingastaður á Íslandi ég búin að vinna mikið með grillu lambarifunar undarfærið og ásamt því smakka sko grilluð kjúklingalæri fyrir náttúrulega alltaf í grilla ostursveppi og grillar halloumi líka það mjög gott ég mæli með hummusinn og flatbrauð og ef þú ert í ekstra góðum gír þá ferðu náttúrulega bara í sjörétta matseilin sem messe og tekur jafnvel vínpöru með og ég, ef þú vilt bara fagna einhverju eða góða stund með vinum og eða fjölskyldumelmum eða eiga bara í góðri upplifun með í góðum anda sem jákvætt starfsfólk ríkir og góðum matur þá tikkar Sumac í öll þessi box og ef þú ert ekki búin að prófa að fara Sumac þá ættir að gera það og ég get sagt það að þú verður ekki svikin af því að þetta svo allra besti staður sem þú getur fara á ef þú vilt fagna einhverju eða gera vel við þig og þína Takk kærlega fyrir að hlusta og ef þau eru í stuði þá með ég fara á YouTube og subscribe á podcast appinu og gefa mér einkun og followa mig á Spotify annars bara þakka ég ykkur kærlega fyrir að hlusta af því að án ykkar þá væri engin þáttur þannig að ég verð alltaf fyrir miklum bara jákvæðan tilfinningum þegar ég hugsa út í það að þið séu að taka tíma frá ykkar degi í að hlusta og horfa mig og ég virkilega ánægð með það og það heiður fyrir mig og takk innilega fyrir að gefa ykkur tíma í að hlusta það sem gestirnir og ég höfum að segja takk hérlega sem það hérna, en þetta náttúrulega mjög áhugurð sko, fyrir þetta eru kannski hlutir sem að við ómeðvitað erum kannski að gera sem eru að valda okkur þá þú veist, hérna, því að við verðum að verri heilsu kannski í framtíðin heldur hérna, værum annars með sko. Þannig að hérna, Er sami, þetta dansar allt og hefur eitthvað áhrif á hvort annað, það væntalega þá eru svona svipaði hluti sem hafa góð áhrif á þetta allt saman og hafa slæma áhrif á þetta allt saman, eins og bara ef maður borða þokkalega hreint, ekki of mikið kannski af unnum kolvetnum, maður er að hreyfa sér reglulega, maður er undir kannski ekki mikil streitu, svefnir er góður og þá ertu væntanlega að efla flest alla þessa þætti, þú ert að minka bólgur, þú ert að minka sveiflur, þú ert að auka þessa hvatbera og þú ert að efla þarmaflóruna hérna. Þú veist, þetta svolítið svona bara, ég myndi segja mig, þú veist, fyrir flesta myndi ég segja í dag, sem myndi gagnast á, 10 mínútna hugleiðsla dag, þú veist, bara kúpla hausnum út í smástund, góð svefn, þú veist, hreint matar eins og segir, og dagleg hreyfing upp á kannski svona 45 mínútur til 60 mínútur, ég myndi segja fyrir flesta, og þetta þá göngutúr, þú veist, ég meina fyrir flesta það þarf ekki að fara að þjösnast í klukktíma þetta bara 45 mínútur göngutúr og þannig að og það eru meiri sæ hérna, meiri sæ eila þú veist, svona gögn sem að sína það að, þú veist, þegar maður er komin yfir kannski 45 eða eitthvað að þá ef þú hreyfið þig í svona alveg bara frekar svona extensive cardio í meira en kannski klukktíma einn og hálfan þá áttu að hafa skemmandi áhrif á hjartaðakerfið þú veist, þannig að það bara, þú veist, 45 mínútur, eins og það bara svona gullna reglan og bara fara út og labba, skilur við, bara líða vel. Þetta, ef þú tekkar í þessu box, þú veist, þá yfirleitt ertu nokkuð góður, sko. Já, sem kemur að þeirri spurningu sem ég hef haft svona þráki fyrir að svara í nokkur ár. Hvernig, þegar við erum komin með þessar upplýsingar, skilur við, hvernig fylgjum við því sem við vitum að er rétt og hættum að koma þetta sem við vitum að ráttur okkur? Þetta er mjög góð spurning sko. Því að ég er mesti nammigrís sem þú finnur sko. Ef að nammi til heima þá borða ég þú veist, það er bara svolítið hannig sko. Ég reyni að taka með þetta ákvörunum að fara ekki svangur í búð það er svona kannski eitt af því yfirleitt þegar þú fer svangur í búð þá ferðu sjálfkrafa meira í eitthvað svona 100% og holt maður finnur alveg fyrir því en ég reyni að taka með þetta ákvörunum það að hérna ég er farin að hugsa þetta sem svolítið svona bara framework fyrir sko fyrir þú veist svona
langlífi. Ég heyrði mjög gott hérna, ég hlusta mikið á hérna mann sem heitir Peter Attia. Hann er með rosalega svona gott svona heilsupodcast bara úti. Hann tekur yfirleitt viðtöl við helstu sérfræðingana hér og þar. Hann sjálfur, þú veist, hann er læknir, hann sjálfur með svona ákveðið svona framework og hann sagði mjög gott svona, sem getur verið mjög gott kvót í rauninni, sko. Hann sagði hérna, if you want to be a kick-ass 80-year-old, you cannot afford to be average when you're 50. Mm. Og mér finnst það mjög gott, sko, því að fyrir honum er þetta svolítið þannig að hann hugsa bara, þú veist, hvar allir að vera eftir x langa tíma. Þú veist, núna er í dag er ég, þú veist, hann er 45 eða eitthvað, og hann það sem hann ætlar að gera þegar hann er áttræður það er að geta staðið upp á gólunum með svona single point of support til dæmis og þá er það alltaf bara spurningum að vinnast tilbaka frá því hvað ákvarðanir þarf ég að taka í dag sem að skila mér á þennan punkt og þú veist, allt sem að ég er unni gerið þegar ég fyrir út í búð í dag það er alltaf svona balans þarna á milli ég er alltaf að hugsa, ok, ég ætla að reyna að lifa lengi ég ætla að reyna besta heilsuna til framtíðar veist, er þetta hérna sem ég er að fara að setja í körfuna mína er þetta að fara að skila mér þangað veist, hver er tilgangurinn með þessu hérna sem ég er að fara að kaupa og þú veist, ef þetta eru hlaupangsar og ég ætla að hafa þetta með mér á þú veist, 5 tíma hjólakutúr ok, skilur við, í körfuna en ef þetta er, þú veist hérna, já, það er föstudagskvöld, ég ætla ekki að fara að gera neitt ég ætla að liggja með lappirnar upp í loft og ég ætla að kjamsa þessu á henni fyrir að sofa líklegast ekki, sko. Ég reyni alltaf að greita þetta svolítið á þessum skala, sko. Og hérna en svo kemur það á móti, þú veist að þú getur verið meltingaflóru sem er að segja eitthvað allt annað. Og þá kemur þetta alltaf inn á þetta sko að hérna þú veist við höfum reynt að vera með mitt svona clean hópa í Greenfit, þú veist það sem við reynum að taka allt þetta út og hafa svona smá hópþrýsting sko. Það gengur misvel náttúrulega hjá fólki sko. En þú veist það er svona hérna þú veist það væri auðvitað ein leið, svona ekstrím leiðurinn að bara taka bara allt svona, alla svona hérna, triggerana út þú veist, við erum að tala sigur, þú veist hérna, sérstaklega, þú veist, mikið návasta sigur eða sigur og svona við tökum út koffín, þú veist og alla þessa þætti sem eru svona kannski helst að hafa áhrif á fólk, sko og förum þannig í 3 vikur og svo getur fólk byrja að tína inn eitt og annað, sko og svo finnur það líka hvað áhrif það hefur á sig en þetta er mjög góð spurning, þú veist, hvernig eiginlega, þú veist, við vitum alveg, þú veist, maður kaupir sér hérna, skilur þú veist, lítra af ís, þú veist, þú hefði alltaf að háma hann í því á einu kvöldi, skilur þú veist alveg er ekki gott. Já, já. En einhvern veginn samt er maður að gera þetta, sko. En ég held samt að líka, það er rosalega stór hluti, þú veist, þegar ég man þegar ég, þú veist, fór út í ísbúð, þú veist, maður fekk sér hérna að risa bræðaref, þú veist, ég var bara ekkert að pæla í þessu. Nei. Ég bara einhvern veginn, þú veist, ég bæði ekki búin að skoða þú veist, alltaf þessar hluti sem að áhrif á heilsuna þú veist, og hérna þú veist, þannig að ég einhvern veginn bara var ekki þú veist, á þeim stað að þetta væri eitthvað sem ég var að pæla í, sko og ég heldur þurfinn svolítið að hérna, taka þú skrefið tilbaka og ég mynd að hugsa þetta svolítið svona bara, þú veist, ok, hvar er ég í dag hvar ætla ég að vera eftir eitthvað eitthvað langa tíma, hvað varðar heilsuna mína og þú veist, hvaða ákvarðanir mun ég þurf að taka svona þú veist, auðvitað alltaf í balans, þú veist, þetta er kannski 80-20, þú veist, þú vilt gera 80% alveg proper og svo getur leiftir hitt svona aðeins inn á milli, sko. En hvaða svona megin ákvarðanir mun ég þurf að taka til þess að skila mér þá á þennan stað, sko. Í staðinn fyrir að vera bara dag frá degi einhvern veginn, þú veist, bara í einhverju svona, þú veist, rúla bara automatist einhvern veginn áfram, sko. Ég bara er algjörlega sammála og sérst með einhverja sýn á hverju vilt vera og af hverju og veist, líka kannski, sko, sem ég hugsa líka bara líka að hafa eitthvað óttast, sko, hvað þú breytir ekki af einhverju sýni og heldur bara áfram sama farinu, skilur við, hvað mynd þá gerast og er alltaf meðvitaðan um það. Já. En þú ert með þess að sýna framtíðina sem þú varst að tala um áðan, þá verða þessar ákvarðanir svolítið auðveldari af því að þú nærð þá að staldra við, þegar býtum við, hvor ákvarðanir er að fara hjálpa mér að ná þessara sýna, ná þessu markmiði sem ég búin að setja mér. Af því að, þú veist, umhverfið sem við lifum í dag, fokk erfitt, mann fyrir þetta í búðu og bara búðin er hönnu til þess að grípir læfan bara með þér á hann að vera útskilur þannig veist, einhver leiti hef ég ákveðna bara samkenga hvert bara sjálfum mér öðrum skilur varandi þetta, þannig er ógeðaslega erfitt sko. Þannig að það er ýmsar því ég, sko, það er ýmsar svona leiðir svona, ákveðna reglur virka fyrir fólk, sko, bara hefðu, ég er ekki einslíku sem köp með keks í búð, ég er bara borgi keks og það er svona, veist, bara hefðu, ég er ekki fara að leiða mér og ég held, veist, að maður gera það sem að vita er sér rámt fyrir sig og ná ekki gera það sem að vita sér rétt fyrir sig. Ég held að sér líka bara eitthvað, að pínu mannlegt. Já, það er maður ströggla með þetta. Þetta er bara svona, maður ströggla með hvatvísinina, basically. En síðan eru til alls konar aðferðin svo bara, þú veist, ég hefði einhvers staðar að breyta sjálfur og breytir aðstafaninu.
Það er líka. Það rauninni bara hámarkar aðstæðan þannig að það reyni ekki á því fólk heldur að sjálfstjórn og eitthvað sé bara eitthvað viljastyrkur. Já, það er svona Nei. Sjálfstjórn er bara einhvern veginn að ná stjórn á hegðun, hugsun og tilfinningum þannig að þú náir árangri til lengri tíma, en það getur verið að breyta aðstæðum. Það getur verið að túlka eins og þú sagðir, þú veist. Hvor hérna hluturinn að fara hjálpa mér að verða sem sjálfstjórn sem ég get orðið. Og líka þessi athygli, þú veist, sem fæst með til dæmis ástæðan okkur markmið virka. Þú sérð heiminn í gegnum markmiði. Þannig að, þú veist, taka ákvarðan til dæmis bara, þú veist, eins og ég sagt í podcastinu, þú veist, ég alltaf alveg næðingur. Já. Ég bara ákvarðan tekin. Ég hef ekki tíman á morgunni og kvöldið á ég að fara. En síðan eins og þú sem mér finnst svona fallegt varðan þín nálgun, ef ég vakna og ég svona bara þreytur, bara teki ég ekki næðingur. Nei, með það er einmitt þetta svona að, hérna, eins og nefni, þú veist, með, þú veist, að skapa svona, þú veist, hvað maður að segja, þú veist, er þetta ekki bara rútína, þú veist, þetta habits, já. Þú veist, þú veist, hvaða mynd hefur þú að, þú veist, er ég einstaklingur sem fer í göngutúr okkur en degi, skilur þú veist, og ég heyrði einhvern tímann svo góða nálgun á þessu, hérna, ég man ekki stólaðum með nafni á honum, hann skrifaði bókinu hann Atomic Habits. Já, já, James Clear já. Það var allan að James eitthvað heldur. Já. Og hann einmitt segir, þú veist, sko, þegar þú ert að byrja, þú veist, ekki hugsa skilur að fara í klukktíma göngutúr. Nei. Þú veist, farðu bara út og labbaðu í kringum, þú veist, það er svona húsið, skilur. Mm. En það sem að þú ert að gera er að þú ert að skapa ákveðnar venjur. Þú ert að byrja að tengja við það, ok, ég er einstællingur sem að fer alltaf út og labba í smástund á dag. Mm. Þú veist, skiptir ekki máli hvað er mikið. Og hann talaði eitt sem hann hjálpaði sem að sagði, sko, hann langaði að byrja í ræktinni en hafði aldrei hreyft sig á ævinni, skilurðu. Og það sem hann sagði, byrjaðu, ef þið finnst þetta erfitt, byrjaðu bara að keyra í ræktina. Þú þarft ekki að finna svona að fara að lyfta neinu eða að gera neitt. Farðu bara að keyra í ræktina og vertu þar í smástund, kannski 2 mínútur, keyra svo bara heim. Þú tengir við það smám saman að þú ert allavega einstaklingurinn sem að þú keyrir allavega í ræktina. Svo geturðu byrjað að fara í eitt tæki, lyfta nokkrum lóðum, sturtu og heim, skilurðu. Svo bara bætir ofan á þetta. En þú veist, það sem þú ert í raun að skapa, og nú hugsa fólk bara að þetta mun aldrei virka, þú veist, en það sem þú ert í raun að gera, fyrir við erum svo rosalega, þú veist, við erum svo mikla rútínu verur, þú veist, að þú ert að skapa þetta minnstur, þú veist, í daglegu lífi. Þú veist, þú kemur heim og vinnu, ja, tek saman dótið mitt, ég keyri í ræktina, skilur við. Þóttu farið kannski í ræktina þann daginn, hljóma fáralega, þú veist, en þú ert allavega búin að skapa þá, þú ert búin að bæta við einu púsli í eitthvað minnstur sem að þú fylgir allan daginn. Maður sér þetta rosalega sterkt í þegar maður fyrir sundlaugar á mótnana og þú veist, það eru mennirnir hann að fara í bara samaskápin alla dagar. Og sko, við fórum mér frá því að fara í sturtuna hjá einhverjum sem að fyrir þá sturtu líka, sko. Það er bara, það er beðið þangað til að ég er búinn, sko. Bara með óþægilega nervur á þig. Já, já, þú veist, það er alveg bara svona, þú veist, og maður hefur alveg fundið, þú veist, að maður fer óvart í skápinu hjá okkur og það er alveg pínu svona, þú veist, bara, það er hvað að gera. Ekkur kemur inn annað bara og það er bara, maður veit ekki hvað að gera við sig, sko. Og mikið lóðisaka sem myndast í lífið. Já, bara allir bara að dagur komin eitthvað uppnám, sko. En þú veist, þetta sýnir bara hvað erum sterkar svona, þú veist, við erum með svo rosalega sterkar svona, hérna, hvað þessi að, svona tendencies upp á að skapa eitthvað svona venjur. Sem getur verið bara bæði gott en slæmt líka. Það getur verið slæmt líka, af því að það fer í báða rátt, eins og segir, þú veist, ef við förum alltaf í búðina á föstudögum og kaupum snakk og þú veist, þú veist, þá er það bara það sem við gerum, skilur við. Jafnvel þó við kannski, þú veist, við gerum okkur kannski einu svona grein fyrir því, en þetta verður kannski bara eitthvað svona sjálfkrafa einhver svona ákveðin hegðuna minnstur sem við erum að skapa okkur. Sem við erum vanur, sko. Þannig að þú veist, maður hefur svona reynda með þetta að stíga tilbaka, þú veist, og hugsa, þú veist, ok, hvernig get ég mögulega breytt þessu aðeins, og eins og segir, fari ég einhver aðrar aðstæður. Og ég held líka, sko, þú veist, það sem kannski algengustu mistök sem fólk gerir, þú veist, eins og bara þegar allir sjá svart í jólin og mæta sín í janúar og ætla að sigra heimin bara viku, ætla bara gera allt, bara sama hvað er, það er bara hérna 5 sinnum í viku í ræktina og bara 3 sinnum í viku í spæð og ég ætla að vera besta mamman og besti vinurinn og ég ætla bara ekki bara neitt kveiti og ég ætla bara fasta og bara maður og stýra hann flók, bara hann þreytur á að tala um þetta, sko. Já, já. Sem gera verkum að það byrjar í rosa krafti og rosa peppa og sem eftir viku og það bara dottinn í samanfarið, skilur. Það er einmitt þetta sem við talar um, sem hann talar um í bókinu, sko, að hafa auðmýktinni að byrja nú látt, sko. Einmitt. Þú veist, bara, og byggja á það, sko, og hugsa þetta til lengri tíma. Mér finnst það einhvern veginn. Þú snúir sér að við, og í staðinn fyrir að segja, þú veist, ég ætla að vera allt þetta í janúar. Já. Þú getur hugsa, ég ætla að reyna að vera allt þetta í desember. Já. Og unnið tilbaka frá því, þú veist, hvað ætla ég þá að gera í nóvember, hvað ætla ég þá að gera í október. Og þá ertu kannski komin í það að
allt í einu verða verkefni sem þú ætlar að taka fyrir í janúar ekki það óyfirstíganleg. Þú veist, af því að í staðinn fyrir að þú veist, kaupa þér eitthvað x-skilur, þú veist, að þá ætlar kannski bara hætta því á föstudöðum í staðinn fyrir alla helginar. Já. Þú veist, og þú veist, svo verður þetta bara svona stígandi. Mm-hmm. Þannig að þú veist, það kemur svolítið inn á þetta aftur upp. Bara, þú veist, horfðu aðeins lengra heldur en bara skilur núna. Mm-hmm. Svo er þetta bara annað málskilur, þú veist, ok, hvað ætlar að vera í desember skilur, þá kannski er ekki komin inn í stað fyrir jólunum þá. Og þú ert allt í einu búin að breyta þessu mikið að bara, herrum, ég get ekki svona gert það sem ég gerir vanlega um jólin. Ég held líka að sko ef fólk flækir þetta ykkur mikið og einbyttir sér einhverju einu, tekur hægra lítið skref, þá finnur það að það mun bæta sig í þessu. Það er svo sterkur hvati, bara ég gerði eitthvað, ég gat það, ég bætti mig, mm-hmm. hvað getur tekið í næst, sko. Algjörlega. En mér langar til að spyrja þeim, að þið mér veist svo góð nálgunni á henni, svo þú fyrir, ég vakna bara þokkalega svangur og finn bara, svo, ég var að ganga skrokkinni í gær og með ákveðin kólinni, ég fæ mér bara hnetur. Mm-hmm. Þú notast við þá, þú veist, notast við föstuna þá bara svona, þú hefur hann í grunninum, en eða líður eins og þurfur til þess að viljir borða upp á bara daginn, að þá borðar. Og sama, minnstu, sama nálgun varandi bara í sá hérna á Instagraminu með svefnin. Mm-hmm. Var, manni hvort það var eftir, eða YouTube, eftir Hólmsæðarleipi sem varst, varst með einn í engunni eitthvað, leggst sem þú séð eitthvað. Svona training readiness. Já, og síðan sá ég líka á Instagraminu að þú vaknar skiluru bara þannig, að þá kannski bara tekur hvíldada í staðinn fyrir að vera eitthvað að hjekkast á einhverjum æfingum. Já, þú veist, það kemur bara mitt inn á þetta svolítið að þú veist, hlust á líkamann þú veist, það er rosalega mikilvægt finnst mér núna og kannski það sem ég fann að gera miklu meira höldinni gerði áður fyrr líka bara fyrir að tæknin orðin svo góð í dag þú veist, minna þetta úrreitna, þú veist, það nemur bara hjartsláttar svona við segjum hjartsláttar hvað er þetta íslensku heart rate variability þú veist hjartsláttar regla eða hvað sem er þú veist þetta rauninni þær sveiflur sem verða í hjartslættinni nema af því að margir sem auka hvað minn hvíldapúls ja hann 50 eða 43 hann ekki 43 alla nóttina þú veist þegar þú andar inn þá þú veist bom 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 fer hjartað upp og svo þú andar frá þér þá hægir á sér þú veist þannig að hjartað þitt fer í svona hjartslættinni gengur í svona sveiflum og hvíldapúlsinn er síðan þá meðaltalið af hjartslættinu þá yfir nóttina. Mm. Það sem þú vilt er að það komi svona góðar sveiflur í hjartslættin og það sem við gerist eftir hólseðalaupið þarna, það náttúrulega er að klárast mjög seint um kvöldi og ég kom að seinna heim heldur vanlega, ég að borða seint, blóðsykurinn hár því að fyrir að sofa og hérna, þá verða þessar sveiflur ekki jafn miklar. Þúst þanna hjarta þetta meira svona monotón sko þúst það er bara nánast þúst kannski eitt eða tvö slög sem að fer upp og niður því anda inn og út sko. Það er merki rosalega mikla þreytu í taugakerfinu. Þannig að fólk getur gert þetta sjálft heima hjá sér bara þúst það getur bara þúst fundið hérna þúst eða andar inn djúpt og djúpt frá sér þúst bara kvöldi til eða hvað hann fer að sofa. Ef að þúst það finnur bara engar þúst breytingar í tíðninni þá mjög líklega er eitthvað undirliggjandi stress eða þreyta til staðar. Og eins og þetta þessi úr eru farin að gera í dag þetta bara þetta mæli þetta bara yfir nóttina og gefið bara herru morguninn skilur bara herru kalli minn þú bara fékkst ekki nóg góða hvíld í nótt sko. Og þar leiðandi var náttúrulega svefnskori mitt alveg hrikalegt. Mér leið líka ekki vel. Nei. Maður þarf auðvitað alltaf líka svolítið að hérna tengja þetta við það sko. Já. En það sem ég fundi fyrir meira og meira núna með nýr og nýri tækni er það að sem sagt það er alltaf farið að samsvara meira og meira þú veist minni tilfinningu líka. Þú veist áður fyrir var þetta þannig að stundum sagði úr bara þú sást illa og maður var svona mér líður bara mjög vel sko. Núna er þetta eiginlega bara orðið þannig að þú veist ég vakna og ég eitthvað vá ég eiginlega þarf ekki að líta úr sko. Að hérna þá er að fara að segja mér einmitt að það sé hérna hafi kannski verið eitthvað svona. Heldur ekki getur einhver tilvikum snúist í aðumhverfinu sinni eins og bara ég vakna þú veist vakna. Já. Ég bara svona feskur sé lítið úrið. Ah, ég svaf alveg skelfilega. Já, sem mætur til vinna bara, já, ég er svo þreyttur, ég svaf og illa. Það er að fara fyrir heim í dag. Já, það getur alveg bóttið gert það, sko. Já, það er bara gafur að bæla. Og maður þarf alveg, þú veist, að vera varkára einmitt með það líka, þú veist, að hérna, hlusta einmitt sér segir, hlusta líka bara á kerfið sitt, sko. Og hérna, en ég sé yfirleitt samt sem aður, þú veist, ef að hvíldapúlsum minn var miklu hærri nóttina heldur en hann kannski vanur að vera jafnvel þó ég kannski finn ekki fyrir því að þá getur verið að maður sé svona sigla inn í það að stressa kerfið of mikið sko og kannski þó manni líði vel í dag að þá getur maður ef maður keyrir rosalega kerfið þá þann daginn þá getur maður að krassa kannski daginn eftir að tveimtugum setna skilur við ég sá þetta því ég fekk COVID, það var mjög áhugavert sko ég hérna, sá bara heart rate variability mitt sko, það var bara svona venjulega, þú veist, það er ákveðin svona, þú séð ákveðin
semst mun á semst slagatíðninni í millisekundum. Mm. Þú veist þannig að þú vilt vera þarna í kringum 100 millisekundur semst sem þá munurinn á slagatíðninni, þú veist variansinn sko. Allt innu byrja ég að droppa bara nýri, þú veist, 85 og svo 70, þú veist, og ég ekki fann að finna neitt, sko. Og svo allt innu bara 60, þú veist, ég bara að ég að vera eitthvað veikur. Svo bara daginn eftir það, þú veist, þá greinist ég með COVID, sko. Oh, wow. Þannig að, sko, þremur dögum áður, þá var ég farin að sjá breytingar í, þú veist, hjartsláttarreglunni yfir nóttina, þú veist, sem er alveg magnað, sko, af því að maður var ekki farin að finna fyrir neinu, sko. Nei. Ég var ennþá að æfa og allt þetta, sko. En þarna mitt var ég og svo bara gjössanlegt krass. Já. Ég var ónýtur í 4 daga, sko. Já. Þannig að hérna, en þetta var einmitt svona áhugavert að sjá þetta, þú veist, bara, já, ok, þú veist, þetta var að fara að spá fyrir að það væri eitthvað að gerast áður en að ég sjálfur var farin að finna fyrir því, sko. Áttaðu á því þegar það var að lækka, bara ég gæti verið að fara að fá COVID. Sko, ég áttaði mig á því, sko, eiginlega á 3. deginum, sko. Já. Þú veist, daginn áður, þá var ég alveg svona með allt COVID í gangi, þú veist, ég var alveg bara svona, það bara tímaspursmál hvernig ég fæði þetta, og hérna, þá var ég alveg bara svona, Helena, ég sagði við kæristinu, sko, ég pottið að fá COVID, sko. Klárstmál. Mér langar til að spyrja þig út frá íþróttavinkil, að þegar kemur alltaf einhver tímapunktur, væntanlega í keppnum, og erfiðum hlaupum, sem hausinn fer að segja við, æ, við fyrir taka það bara rólega þú þarft ekki þetta speed í eða þú mátt alveg hvílaði pínu en á langt í næsta mann eða þú þarft, veist, hvaða hven, og þarna eitt nýjum bils annarkort hlusta maður röddina og svona veist, lagar á, eða maður bara heldur áfram og næri einhvern veginn að þrýsta sig gegnum hana að mér langar að spyrja, ertu með einhver hvað gerir þú þessi rödd bankar upp á? Þetta er spurning, sko það er hérna Já, fyrir ég hef alveg mjög oft verið í þessum aðstæðum og hérna ég myndi segja það fyrir mig, sko, það veltur eiginlega á, sem sagt aðstæðunum á þessum tímapunkti þú veist, ég hef verið í hérna, þú þekkir, kannast eflust við Maxim í hérna hlaupunum við vorum einu svona keppa í hérna 10 km hlaupi í hérna Fossvogshlaupinu þú veist, og þeir sem hafa hlaupið þetta hlaupi þetta, sem þú hleypir þá út Fossvoginu raunni frá í raunni Víkingsheimilinu svo kemur þetta tilbaka og svo endur á því að fara upp svona smá brekku og svo kemur þetta niður aftur inn í áttina markinu og það eru 2 svona ringir. Við vorum hérna bara skiptast á að vera fremstir í þessu hlaupi og hérna, ég mani þetta var hérna bara vikun eftir Reykjavíkurmaraþoni, nýbúin að taka personal best í hálfumaraþoni hérna helgin áður, svolítið þreyttir löpunum með eitthvað á svona og, en samt alveg góður sko. Og við erum að koma hérna síðan á svona kílómetri 8.5 eitthvað, við erum ennþá bara hlið við hlið. Og það er einmitt, þú veist, það kemur einmitt þetta hana, þú veist, þessi rödd, þú veist, þú varst að keppa helgina, þú veist, þú varst reytur, það nú bara fínt, allt í lagi öðru sæti, þú veist. Og ég svona, segðu nú bara, þú veist, að þú ætli bara að slaka á og hann var bara að taka þetta, þú veist, brekkan verið bara easy og siglum eins og heim. Ég get eiginlega ekki lýst í hvað, þú veist, gerist, en á einhverjum tímapunkti hana, þá kemur bara eitthvað annars segir bara, nei! þú veist og hérna og bara þú gefur í núna þú veist og það sem ég gerði þá var að ég hérna þú veist þetta ég hef aldrei náð svona háum púls aftur eftir þetta og ég fer semst bara ég bomba bara þú veist þetta kannski svona 500 metrum áður en brekkan byrjar ég bara hugsa þú veist það 1,5 km eftir hvað það gera þú segir hinn röddin sko og það hinn bara eitthvað við getum þetta þú veist En þú veist, ég veit ekki eiginlega hvað, þú veist, ég held að aðstæðnur einhverjum leiti stjórni því, þú veist, af því að bara hjá mér í dag er einhvern veginn svona viljinn til þess að vinna er sterkari heldur en, þú veist, þetta svona viljinn til að hafa bara þægilegt. Ef þetta hefði eins og það verið þannig að þú veist, ég hefði verið einn aðna, þá hefði ég slakað bara á í brekkunni og rúlað heim, sko. Þú veist, alveg eins og hérna, gerðist í hérna Hólmsheiðarhlaupinu þú veist að þá er hérna Þórólfur kannski svona 25-30 sekúndum á eftir mér þegar við byrjum á Úlfarsfellinu og ég leyfði mér að líta tilbaka hana aðeins þegar við vorum að byrja á brekkunni þar upp og þá var einmitt þessi sama það svona debat hjá mér sko, þú veist að hérna þú veist, á ég að þú veist, taka á því þú veist, eða á ég bara, þú veist, hann mun á mér af því hann er léttar en ég og allt þetta, þú veist, allt þetta kemur sko. Þú veist, bara hann er að ná þér og, þú veist, þú þarft ekki að vera þrýstæður og mikið, láttan bara náður og þá getið þið rúlla saman eða eitthvað og svo tekur þið síðustu ferðina kannski aðeins meira og eitthvað svona. Síðan var einhver önnur rödd sem sagði bara
nei, þú veist, haltu bara þín efforti, hann mun þurfa að gefa meira í til þess að ná þér á þeim tíðanpunkti. Mm-hmm. Og svo endar hann, þú veist, nægja að taka kannski þrjár mínútur eða eitthvað á leiðinu upp. Mm-hmm. Og hérna, og þá kemur aftur hin röddin og segir bara, já, nú getur þú slaka á. En þá kemur hin röddin og segir, nei, það er svo gaman að taka fram úr á hjólki. Af því þú veist, þá voru að fara annar hring og hinu sem er að, þú veist, er að koma upp, sko. Og þá var alveg bara svo, nei, þú ætla bara, þú veist, reyndi að ná sem flestum, þú veist. Og þá var eitthvað svona, það var svona mjög skrítið. En þú veist, eins og segir, það veltu svona á aðstæðum. Mm-hmm. Ef ég hef verið alveg einn á það, mm-hmm. kannski, þú veist, 2-3 mínútur í næsta mann, mm-hmm. þá hefði mjög líklega bara, skilur, rúlla bara nokkuð komfí, þú veist. En þetta er eitthvað svona, það er, ég veit ekki hvort það sé eitthvað sem að þjálfast upp með tímanum, mm-hmm. þú veist, af því allar erfiðu æfingarnar og allt þetta, þú veist, það þjálfar og styrkir hausnaður, því að mm-hmm. þetta er alveg mikið svona heila þjálfun eins og hvað annað. Mm-hmm. Þú veist, þetta er ekki bara, þú veist, líkamlegt atgervi í rauninni. Þú veist, það þarf bara ákveðin viljastyrk til að geta setið á trainer heima hefur í 5 klukkutíma, mm-hmm. þú veist, og bara spinnað eins og hamstur á hjóli, sko. Mm-hmm. Og þú þarft alveg að byggja upp ja. Þú ert ekki að fara að hoppa á að gera þetta 5 klukkutíma bara strax, þú þarft að byrja á klukkutíma einu hálfum, mm-hmm. svo getur þú að fara í 2 tíma 2 hálfum, 3 hálfum skilur og alveg upp á við mm-hmm. og hérna af því að þú ætlar að reyna að hitt bara þú veist, bara strax að þá myndir bara þú veist, þú mynd gefast upp andlega sko. Mm-hmm. Ég held að þetta sé að hlut til einhvern veginn þann líka, þú veist, þetta er ákveðin svona þetta þjálfast held ég upp af vissuleiti, sko, með mm-hmm. öllum æfingunum, sko. Algjörlega. Mér finnst líka bara, þetta er góð líka annað líka með að líka bara að maður að keppa af að þess að æfa og erfiðar að svara sér rödd þegar maður er að æfa af þess í keppni, sko, af því að ég var alveg átt æfingar sem ég bara, veist, ég flusta á röddina og bara svona ekki farið að prata og síðan eftir æfinguna er ég bara, fokk, hvað er að ég begi maður, þú bara varst alltaf góðið sjálfa þig og en síðan hef ég sagt við hann bara, heyrðu, fokkaður. Bara veist, ég heyri þér sko en bara ég ætla ekki að hlusta þau og bara maður heldur áfram þá finnst mér ég vinna svo þvílíkan sigur þá verið svo þvílíkt sáttur eftir á sko já. Í staðin fyrir að vera með þessa eftirsjá að af hverju varstu svona af hverju bombari bara ekki skilja haldi áfram þetta er hugafar sem eitt strákur sem ég hérna, þeir sem eru mikið í þríþrutinni vita hverju þetta er sko en Kristján Blumenfeld hann hérna, á núna hraðasta tíman í Ironman hann var olympiameistari fyrra hann vann hérna, Ironman heimsmeistaramóti núna á þessu ári mjög líklega myndum að segja svona besti þríþrutamaður frá upphafi myndi ykkur að segja og hann er með þetta hugafar og þeir sem að horfðu þá til þess að olympíuleikana þú veist, hann er gæi sem er kannski svipari bygging og ég 75-6 kíló eða eitthvað þú veist, og örgla 10 kíló um þingri heldur en kannski flestir sem eru á startlínunni með honum þú veist, 5-10 eitthvað svoleiðis og þú veist, þegar hann á 1,5-2 kílómetra eftir hann á olympíuleikunum þá tekur hann bara á stað og meður matni hópi er til dæmis hérna, Alex Yee sem er strákur frá Bretlandi sem að til dæmis fór á Evrópumeistaramóti 10.000 metra hlaupi á braut veist, hann er bara það góð veist, hann hleypi 10 kílómetra 28 mínútum 27 mínútum eða eitthvað og þú veist, maður hugsa bara skilur hinni gæðnir eru miklu meiri þú veist, hlauparar og léttari þú veist, og heldur en Kristján en það sem að gerir hann svona rosalega sterkan er bara toppstykkið. Mm-hmm. Hann getur bara tekið þessa ákvörðun 2 kílómetra eftir. Hann bara bombar, þú veist. Og þú veist, síðustu 2 kílómetrarnir í þessu hlaupi hjá honum voru á, þú veist, 2.50 eða eitthvað meðalpace, þú veist. Mm-hmm. Og í öllum hitanum í Tokyo og allt þetta bara, þú veist, og eftir að hafa gert allt hitt, þú veist, mm-hmm. hérna, hjólið og allt saman, sko, að þá, þú veist, auðvitað það svakalegt afrek. En þú veist, hann sagði bara, þú veist, ég vissi það bara ef þetta fari í endasprett, þá myndi ég tapa. Mm. Og hans motto er einmitt, sko, it hurts more to lose. Já. Og mm-hmm. þannig að hann var bara allar tímar bara, þú veist, þetta er bara vont núna, mm-hmm. en þú veist, ég ætla bara að keira á þetta, þú veist. Og hann er svona prime dæmi einstarling sem hann er búin að gera þetta síðan að hann var bara 12 ára gamall. Þú veist, hann er búin að segja bara, ég ætla að vinna olympíuleikana. Og hann, allar hans æfingar, þær snerist bara það að verða bara eins sterkur, líkamlega og andlega og mögulega gæti og allar æfingar þá fer hann yfir þennan þröskuld sem þú varst að tala mm-hmm. skilur mm-hmm. hann er bara gæinn sem að, þú veist, fer bara hann fer þetta ekstra skilur mm-hmm. sem þarf og það er bara svo gaman að sjá það síðan verða veruleika fyrir hann þú veist, í öllum keppnum sem hann er að gera núna mm-hmm. að hérna þú veist, hverju þessi svona þessi andlega styrkur skilar sko. Mm-hmm.
mér finnst líka oft gott að hugsa þetta líður einhvern veginn hjá, sko, þú veist, þessi sársauki sem ég að fara í, þú veist, hann mun, eins og bara þegar maður, hvort sem maður er, þegar maður hleypur, þegar maður fyrir í kuldan, eða, þú veist, þetta er allt saman, eða bara að díla við sársauka bara í lífinu, þetta er allt saman sem maður líður hjá, mm-hmm. en það bara eitthvað tímabil, skilur við. Já. En þetta er fjári erfitt, sko, og ég talaði kannski því að, sko, í svona lengi hlaupum og tölum kannski um David Goggin sem kannski ekki beint í þessu langlífi heilsupælingum, sko, hann tala hann sem svona mental cookies þegar hann fyrir erfiða staði, heyrði hann tala sko, þá rifjar hann upp einhver, úst, þegar hann yfirkomst einhvern sársauka í fortíðinni, já. Getur verið líkanlegur andlegur ekki svoleiðis og þá notar hann þann styrkt til að halda áfram, það kannski aðeins öðru sér varandi við erum að tala kannski meiri þegar Harry ákjöf en þannig að meira bara svona í lengri og að halda áfram, sko. En það alveg eflaust líka, þú veist, partur að því að hérna, þú getur sótt að hluta til, þú veist, eins og ég til dæmis núna, þú veist, þetta hlaup sem ég tala það sem ég fór hérna bara í minn hámarspúl, satna, þú veist, og þessi síðustu 2 kilometer voru bara hreinn viðbjóður. Öll hlaup núna sem ég geri eftir það, þú veist, ég get alltaf hugsa, þú veist, þegar ég á okkur ógæslegum stað, þú veist, þetta jafn erfitt og það var þá? Þú veist, bara nei, þú veist, þú ert ekki í hámarkinu, og þú veist, af því að þetta lyftir rauninni þessu þaki sem hún hefur og gefur, þú veist, þá sýn á þærinni hversu langt þú getur rauninlega að fara, sko. Og er, þú veist, þetta sem ég gerði í þessu hlaupi þarna í den, þú veist, er þetta mitt hámark? Mögulega ekki. Ég alveg viss það að ég getur rauninlega að fara aðeins ræðar að vera ljóna hlaupa eftir mér, sko. Þú veist, þannig að hérna, ég held að, þú veist, margir og þetta rosalega oft sem að sé þetta í álagsprófinu hjá okkur þegar við erum með fólk á brettinu eða hjólinu eitthvað það eru rosalega margir sem að hætta sko segja þetta bara of, þetta of vont, ég get ekki meira þú getur farið 3 mínútur viðbót sko. Já, já. Þú veist þannig að hérna það eru rosalega margir sem þurfa að þjálfa þetta upp þú veist, ef þeir allar ná langt í þú veist, þannig erum við aftur komin í, þú veist, ef þú allar ná langt í einhverjum íþróttum sko. En svo kannski ertu bara með á, eins og segja, almenna heilsu og þá skiptir þetta kannski ekki öllu máli, sko. Ég hlusta einhvern tímann podcast að Guður sem skrifaði The Pleasures of Suffering. Það var hann að tala mér unni, þú veist, það er ákveðin mótrun í sjálfur sér að, þú veist, þjáning og sársauki gerir lífi innhaldsríkt fyrir margt fólk. Ég meina, af hverju er fólk bara í þrýþraut að fara í ís bara að borra sterka mat, fara í sánu, þú veist, hvað er þetta, skilur við? Og þetta er allt sem gefur mann svo mikið, skilur við? Algjörlega, það er hérna stór þáttur af þessu, sko. Og hérna, þú veist, það er svona, já, ég held að það sé, þetta er myndi mjög skrítið, sko, ég hef verið ofta á þessum stað, þannig að, þú veist, þegar maður að klára hálfan ærumann eða eitthvað, bara, þú veist, ég er auðvitað bara ok, þetta er í síðasta skeið sem ég gerir þetta, þú veist, bara kannski komin svona, á svona leiðilega stað í hlaupinu, svona 11 kilometra búnir eitthvað, þú veist, maður er bara svona 10 kilometra eftir, bara ógæslega heitt og maður er bara svona, þú veist, þá fer maður svona eitthvað svona hugsa bara svona lífsmarkmiðin og eitthvað, og en síðan einhvern veginn þetta er búið, þá er þetta alltaf einhvern veginn svona bara, ákveð það var gegja, ég er að fara aftur. Já. Þannig að þetta er svo skrítið hvernig hausinn, þú veist, virkar sko, en ég held að, þú veist, eins og svona hugleysla á svona sem ég er að gera núna, það er að hjálpa rosalega mikið með þetta, finnst mér, af því að þetta kennir manni að, sem sagt, þú veist, vera bara svona, þú veist, þú nærði einhvern veginn að vera meira meðvitaður þú veist, hvað er í gangi, þú veist, og þú lærir að horfa á bara aðstæður hverju sinni einhvern veginn svona aðeins utanfra, það er mjög skrítið, sko, þú veist, þú upplifir bara, þú veist, ok, þetta er sársauki, þetta er bara að koma fyrir hérna í, þú veist, haustnum að mér aðeins, þú veist, og hérna, þú veist, þetta er tímabundið eins og nefnir, þú veist, allt þetta, þú veist, einhvern veginn svona bara, þú, ég veit ekki, þetta hjálpa bara með allt, sko, og hérna, þú veist, bæði íþróttunum og svo líka bara í daglegu lífi, skil, já, hvernig þú díla við aðstæður bara almennt, sko. Að geta verðurinn meðvitaður að vera þessi þögli áhorfandi á hugsaninir, þú veist sem einslíf sem að fylgjast með hugsaninum og sumar hugsaninir eru bara tómt kjaftaði, skilur við, og megnir að hugsaninum eru bara tómt kjaftaði, bara einhver svona takmarkandi hugsaninum allt, þú veist, við erum að lesa í huga á öðru fólki að við erum að katastrófa eða við erum að hérna, segja okkur að hvíla okkur, þau þurfum ekki að hvíla okkur og allt þetta, sko. Ég heyrði mjög góða samlíkingu, þú veist, það er eins og sést með eitthvað maniac sem er bara fyrir aftan þig allan daginn. Hann eldri hvert sem hún ferð og hann er bara stöðutt kjaftandi stundum bara einhverja algjöra þvæl já, sko. Já. Og þannig að sé bara skemmi að viljandi fyrir þér, sko. Já, bara séu þetta hvað gangi þarna betur, já ok ætlum við ekki taka þetta líka þú veist, maður hugsar þetta, þetta er bara svona þetta er, ef maður nær einhvern veginn að stíga út og bara svona
þú veist, anda bara í gegnum sem er aðstæður og svona, mm. þú veist, þá það finnst mér hafa hjálpa rosalega mikið, sko. Man læri líka bara svo mikið inn á sjálfan sig, hvernig maður hugsar og hvar maður er að þau hugsa og ja, takmarkandi móti á hvað hugsanir eru góðar og ég held að sé bara rosa holt að fylgjast einhvernig með sjálfu sér, sko. Það er þess að hugleyslan gerir af því að þegar hugleyir þá koma allar þessar hugsanir upp. Algjörlega. Sem getur verið óþægilegt fyrir fólk og þessna eru fólk bara pirra á nennir sig, skilur. Klálega. Og en það er einmitt það sem þú lærir einmitt er að bara þú veist hugsunin kemur upp, okay, bara skoðum hana aðeins. Já, já. Þú veist, hvað er þetta? Mm. Svo bara einhvern veginn fyrir hann upp og bara já, okay, þú veist, þetta er ekki eitthvað sem að er að pirra mig, skilur. Mm. Fókusar á öndun og eitthvað bara, þú veist, og hérna en þetta hjálpar manni einmitt, þú veist, ég hef alveg fundið það, þú veist, bara þegar maður er í umferðinni eða tekur eftir einhverju sem að pirra þig eða eitthvað svoleiðis. Bara þú veist, þetta er ekki eitthvað, þú veist, þetta maður getur díla miklu betur við þessa aðstæður. Já, já. Það var hérna, hann kom hérna, hann, Richard Davidson, hann skrifaði Four Pillars of a Healthy Mind. Já. Hann sem í rauninni búin að vera innan með Dalai Lama í bara mörg ár. Og hann í rauninni bara vístamaðurinn bakvið, þú veist, að rannsaka það sem Dalai Lama er að vilt okay. mýta að já, rannsaka. Meinar, já, algjör töffari og að tala um, það reyna útskynins að rannsókn. Það var fólk sem, það var bara mjög þraut reyndir menns, að fólk sem hugleir, sem bara voru með marga klukkustunda, þúsundir klukkustunda reynsla á hugleislu. Síðan fólk sem er bara ekki búið huglega þitt. Mm-hmm. Og að sett svona band á þau sem þau myndu fá senast á, og að sagt við, þú myndu upplega ákveðin sásauka þegar við ítum á ákveðið, þá myndu fá sásauka hérna, sem verður mjög vont, skilur. En það er ekki það vont að þú bara verður eitthvað eftir þig, en það er bara vont þegar þetta er á. Þú myndu heyra píp 10 sekundum áður en sásaukun kemur. Og það er sett bæði þessa reynslu mikla huglegara og reynslu minni huglegara í það. Og þegar pípi kemur, þá kemur strax eitthvað stressviðbragð hjá fólkinu sem var ekki reynslu mikið huglegar. Þá áttu að vera 10 sekundir sásaukun. Og hann heldur áfram, þá hundir sásaukun kemur, þá helst hann áfram og síðan eru miklu lengur í kofura. Þeir sem voru reynslu miklu huglegar, pípi kom, gerist ekki neitt. Nei. Haggaðist ekki. Síðan þegar sásaukun kom, jú, fór upp, já. Fór strax aftur niður. Já. Þannig þú sér að þetta varandi áreitum sem talar um að vera umferðinni, eða talar um að lífi hendir á því einhverjum áreitum, að þú getir svona, herðu, ok, þú veist, þetta er að gerast, ég er kannski finn fyrir einhver tilfinningum að reyði í maður og einhver svína fyrir mig og ég þarf ekki að íta og stýri eða að fokka vanskilurinn frá mjónum. Þetta er svona að geta stjórna sínum viðbrunum sem ég held að sé í dag einhver mikilvægast eiginleiki sem getur haft, sko. Já, með allt sem er í gangi bara alveg sama hvert þú lítur raunni, þú veist, bara hvar sem þú ert í samfélaginu, þú veist, eða þú veist, hvort þú veist í umferðin eða hvort þú veist að tala í pólitík eða, þú veist, í hverju sem er, allir þessir, þú veist, hérna, já, þú veist, maður fara ekki nánar út í einhverja vissa þætti, þú veist, en bara það að geta átt til dæmis bara díalóg, þú veist, að hérna, það er orðið mjög sjálfgæft í dag, einhvern veginn, þú veist, að það er, umræðan vill alltaf bara polaris svona polariserast eins og maður segir, þú veist, eða fara brossi eitthvað pólin og það er bara verið að kallast á þar og meðan að einhverstaðar er hægt að finna mögulega eitthvað svona kompromise, þú veist, eða hérna mála milanir, sko þannig að hérna, þú veist, en þarna er mitt, þú veist, er þetta líka bara já, þú veist, hjálpa þeirra einmitt geta að díla við aðstæður og kannski sjá vinkilin út frá ykkur öðru, sko þetta frábær punktur af því að þú veist þegar við erum meira lík heldur en við erum ólík en við erum þetta að vera að við séum í á móti ykkur og allt þetta og hérna þarf fram að til götunum, sko en þú veist og ég er svo sammála þessu, sko, að geta átt í þessum samræðum að því, þú veist en ég hef alveg verið að tala einhvern og ég fundi fyrir hnútin í maðanum, sko sem ég bara strax byrja bara, þú hefur rátt fyrir, ég hef rétt fyrir mig já, að segja, skilurðu, en maður næri einhvern hvað er þetta hann sem baku því, hvernig fekk hún þetta viðþorfa þetta, þessar sannanir sem hún er með og hvernig get ég lært af henni og hvernig get ég ekki bara sannfært hann um að hún fari rann fyrir sér og ég hef rétt fyrir mér veist, að geta átt í þessum díalóg, sko. Mér finnst þetta eiginlega að vera eitt af því mikilvægasta sem við þurfum að tela okkur í dag því að það er svo mikið sko, þú veist, nú er ég bara að tala um mín persónaskoðun. Það er svo mikið af þessu, þú veist, og ég er alveg gjarna það að vera þannig bara, þú veist, ok, þess að segja eitthvað rugl, ég ætla ekki að einu svona pæli í þessu, ég ætla að hlusta hann, ég ætla bara að loka á þetta, þú veist, það er ekki holt, sko. Mm. Í staðinn kannski, þú veist, ok, þessi einstælingur er að segja eitthvað og það er líklast einhver ástæð fyrir því, þú veist, og þá kannski einmitt eins og þú segir, þú veist, kannski í staðinn fyrir að segja bara, þú veist, þetta er rugl og þú rámt fyrir þér, spurjum þá kannski einhver ákveðna spurninga sem að kannski færa mann þá nær
þeim vinkli sem að þessi einstællingur er að koma frá. Mm-hmm. Þú veist, af hverju ertu með þessar skoðanir? Þú veist, hvað gerðist eitthvað í þínu lífi sem hafði áhrif á það? Mm-hmm. Eða, þú veist, er kannski bara eitthvað sem að ég geti sagt við því sem geti fengið þið til að öllítið breyti einhverju? Mm. Þú veist, við erum ekki að tala að þú vinnur engan yfir með einhverjum one-linerum, þú veist, yfir okkur þinn pól. Mm-hmm. Þú veist, það bara ekki hægt. Mm-hmm. Þú vinnur hann heldur að gefa með því að móðgan. Nei. Sem er samt það sem að pólarnir gera yfirleitt. Mm-hmm. Þú veist, þeir bara henda einhverjum svona skítirum á okkur aðra og hérna, þú veist, og það ekkert sem að kemur sem svona sameiginlegt á milli. Þú veist, mm-hmm. það yfirleitt að þetta finna eitthvað sem að báðir aðalega væri sammála mm-hmm. Og svo þetta að finna út smáatriðin, þú veist, ok, hvað greinir okkur á þá? Mm-hmm. En, þú veist, þetta svona back and forth, þú veist, svona fram og tilbaka, þessi samskipti að geta erunni, ok, þú veist, ég get séð hvaðan þú ert að koma frá meða við þetta. Mm-hmm. Þú veist, þegar þú kannski búin að spurja einstaklingi nokkura spurninga sem mm-hmm. að leiða þig þá að því að, þú veist, en þá getur þú sagt, en að mínum að þá getur þú líka kannski horta á þetta svona. Já. Þú veist, og þá kannski segir hinn, já, þú veist, það kannski rétt hjá þér, þú veist, mm-hmm. en þú veist, einstaklingarnir þurfa þá auðvitað líka báðir að vera tilbúnir í þessa samræðu. Já, sem flest, að sem við virðist vera að við séum ekki tilbúin í. Nei, sem er ofta tíðum er ekki, sko. Nei. Og það er oft, þú veist, báðir pólarnir eru oft gjarnar á það bara að loka á hinn. Já. Í staðinn fyrir að kannski eiga í þessum samræðum, sko. Ég held að sé líka því að stundum er þín trú og þína skoðanir af þína skilgreiningar, jafnvel, að þú veist, þetta er svo hluti af identityinu bara, skilur, hann að þú ert rauninar eða ég er að segja eitthvað skoðin það að ráðast á þig og þá upplýðu þú svo mikla vörð, skilur algjörlega, ég er alveg búin að eiga nokkur svona þú veist, moment sjálfur, þú veist ég var einu svona alveg bara þú veist, hérna, ég var bara þeirra skoðinur að þú veist, hérna keto, til dæmis mataræði væri bara lausnin fyrir mig í hérna mínum, minni íþróttiðkun og það var alveg bara, þú veist, og allt sem ég las á netinu og allt þetta, það var bara, þú veist, það bara ítti undir þetta en síðan, þú veist, auðvitað bara með mælingum og reynslu og svona, þá allt ennum fyrir maður að sjá, já, ok, þú veist, sannleikunum er ekki starann á milli og þá þarf ég aðeins að kannski að umbreyta, þú veist, mínum skoðunum og þú veist, mér, ég held að segja bara mjög holt, þú veist, að gera það líka reglulega, sko, þú veist, að þú veist, fara aðeins út fyrir kannski ramma sinn alveg sem í hverju það er þú veist, ég er alveg búin að ég er oft búin að breyta um skoðun og hin og þessu, þó sé kannski erfitt að, þú veist, henda upp einhverjum ákveðnum dæmi með það, sko en hérna en það bara svona, þú veist partur að þið held ég eins og vera manneskja, sko þú veist algjörlega og ég, hérna bókin Think Again eftir Adam Grant tekur þetta mikið fyrir, sko og hann talar bara um að vera stilla bara háls og svesti á kalendarinn, þetta bara endurhugsa, sko Já. Endurhugsa vennunar bara, þú veist, þess vegna gildin bara samskipt, sambandiðin við vinnina eða whatever, sko Já. Og ég heillast allan að fólki sem þorir að breytum lístilega skoðun byggt á nýjum upplýsingum, skilur við. Ég, mér finnst það heillandi, sko. Staðan fyrir að festast bara, ég ætla að vera þarna því ég var þarna, skilur við. Ég var með þetta með veganisma, að plöntu það, skilur við. Ég var bara, hvað, þá var ég bara að fylgja þeirri hugmyndafræði, bara hvað eru allir að spá? Akkur er ekki allir að sjá ljósið? Þú veist bara, þetta er the shit, sko. Já, nokkulega. Veistu, svo prófaði mig sagði, ég prófaði þess að karnívar til hún og sagði, já, nú ertu komin í heila hring. og fólki finnst þetta mér fyndi, sko, ég sem komin í heila hring. En þú veist, þetta er bara byggt á okkur nýjum upplýsingum sem ég allan að minn sannleikur núna og sem gerir gott fyrir mitt líf og fleira, út frá alls konar breytir sem ég þarf ekki að fara í, þá ákvað ég að breyta þessu. En þú veist, mér finnst það allan heillandi. Mér finnst það ekki vera eitthvað svona. Sem svona neikvætt, þú veist, að maður veist undur sé að þú veist, einhverjar hérna, fyrirsagnir, þú veist, í fréttamiðlum og blöðum, þú veist, einhverjir stjórnmálamenn eða konur, þú veist, sem að voru með einhver ákveðna skoðun, eru kannski komin með einhver aðra skoðun í dag, mm-hmm. og það sett fram eins og að sé einhver neikvæði punktur. Já, já. Og maður bara svona, hvenar urðu við svona, þú veist, hvenar urðu við þannig að það að geta tekið inn kannski upplýsingar og sagt, herri bara, já, ég hafði nú líklega rátt fyrir mér hérna og ég er bara til í að breyta mínu skoðun á þessu. Mm-hmm. Hvenær var það neikvætt? Já. Ég var svona, þú veist, erfitt að átta sig á því. Þetta geta verið aðrar ástæði fyrir því að nú er allt í einhver annar sem er að styrkja þig og þá veist ég með einhver aðra skoðun. Þú veist, það getur auðvitað verið partur að því. En þú veist, þegar þetta eru kannski bara svona einhver ákveðin atriði sem að einstaklingur er kannski bara búin að skoða og bara, já, bara búin að komast þær í niðurstöðu að ég hafði bara rátt fyrir mér og hérna, það er mitt gott dæmi, ég sagði bróðu minn sko á sínum tíma sem var, þetta er nú bara svona eitthvað tekið upp úr lauslofti sko sem var að æfa hérna
hann var sett í sundi, mm-hmm. æfa sprett sund, svona 100 metra sund, 50 metra, sem endist í, þú veist, 25 sekundur upp í 50 sekundur eða eitthvað. Mm-hmm. Og ég sagði við hann bara, þú veist, akkur eða öllum þessum tíma í svona langar æfingar. Veist, þetta var löngu árun að ég var til dæmis komið með þá þekkingu sem ég með í dag á svona úthaldi og öðru. Þú veist, þú ert bara í sprettum, þú ert bara æfa skilur sprengjun og sprettin, mm-hmm. þú veist, akkur að eyða öllum þessum tíma í þessu hérna, löngu hérna, æfingar í lauginni, af því að þjálfarinn er svo að láta hann gera það á sínum tíma. Svo bara, hérna, eftir ég búin að kynnast öllu hinum sem ég búin að hérna, fara í gegnum núna, ég sagði við hann og ég nefndi þetta við þjálfarinn hans líka, ég sagði bara, ég hef aldrei haft jafn rámt fyrir mér, sko. Af því að þú veist, allar þessar löngu æfingar, þær voru að gera honum kleift að endast betur þessa síðustu kannski 10 metra í sundinu sem hann var að gera veist, mm-hmm. 100 metra skriðsund er mjög stutt sund mm-hmm. veist, það er kannski bara tekur 50 sekundur sem ég segi, það er svona eins og 400 metra sprettur í hlaupi en þessar löngu rólu æfingar sem að byggja upp þetta útaltjáður og þólið og kvartberan og allt þetta, það er kannski ekki fara að gagnast þeir fyrstu veist, 300 metrana hringnum í hlaupinu en þessi síðustu 100 eða 50 metra það sem að fólk byrja að stífna upp þarna kannski skilur á milli hver er meira af svona base hjá sér. Mm-hmm. Þú veist, þannig að þú veist, þetta er bara einn af þessum hlutin sem ég hafði rangt fyrir mér áður fyrr mm-hmm. og var með ykkur ákveðna skoðan en svo bara eftir því sem maður les og tekur meira upplýsingar þá maður bara svona vákvað hefði rangt fyrir mér. Já, já. Og mér veist þetta mjög svona bara opnaði mikið fyrir mér bara þú veist, þú veist það sem að þína skoðanir í dag eru ekki endilega algildar. Nei. Og na, þú veist, þú þarft að hafa svolítið opinn huga, þú veist, þegar varst að taka nýjar upplýsingar, sko. Og maður ekki koma allt á hreinu eða þú veist, þessi einslíku sem er búin að finna eitthvað sannleika útskilur og það er svo margt sem er hægt að fá frá öðrum og þetta er bara allt þar fram til götunum. En hérna, eru ekki búin að kofra svolítið bara... Við erum búin að fara við erum öll, sko. Jú. Búin að dansa hans á milli heils og langlíf og íþróttamannsins. Ég er búin að hafa gaman að ég að spela. Tíma er búin að vera bara að fljúga, sko. Sömuleiðis. Það er alltaf góð vísbending um að hafa verið gott spjall. Þannig að takk hérlega fyrir að gefa tími að koma að spjalla og hérna gangi þér síðan bara vel í framhaldinu. Ég var hlakka til að fylgja sem er áfram. Já, bara lítið mál. Takk fyrir mig.